Zukunft, en Gott Wieed to läwen. Sie nich mea opp de Vedaumnis to läwen, ekj sie bie nu nich oppjehowen toom niee Läwen. Ekj sie väl mea em Welt. Woo sull ekj en miene Schaund bliewen, wan de Krauft von Gott mie entjäajenkjemt? Ekj weet, ekj sie väl mea em Welt. Ekj weet, wäa ekj sie. Wiels ekj weet, wäa du best. Du kjemst von de Radunk, wia bloos de Aunfank. Ekj sie Zukunft, Testing, testing, one, two, three. Ekj sie Scheenheit seenen. Dankscheen, Jesus, fa dän Nomen, waut du ons jejäft hast, waut wie kjennen aunbäden. Dankscheen fa de Sindenvejäwunk. Dankscheen fa daut Bloot. Dankscheen fa daut Läwen. Dankscheen fa de Oppstonunk. Oppstonungskrauft, de Oppstonungskrauft, met dee du oppstunst un hast ons dee jejäft. Dankscheen, Jesus, wie lowen die. Wan daut Bilt von dän onsechtboaren Gott es, de Ieeschtjebuarna von aule Kreatua, wiels derch am es aules jeschaufen worden, waut em Himmel un opp de Ieed es, sechtboaret un onsechtboaret, auf daut Troonen ooda Harschoften ooda Förstentiema ooda Jewaulten sent, aules es derch am un fa am jeschaufen. Un hee es fa aules un aules besteit en am. Un hee es daut Haupt vom Kjarpa, de Jemeent, wua de Aunfank es, de Ieeschtjebuarna von de Doodje. Un daut hee en aules de Väaschta es, wiels daut es de Woljefaulen vom Voda, daut en am de gaunze Vollheit wont. Un aules derch am veseent wort to sikj selfst, wäarent hee Fräd muak derch daut Bloot von sien Kjriez, derch am, auf daut opp Ieed ooda auf daut em Himmel es. Un junt, dee jie eemol aufjesondat un fientlich jesonnen wieren derch beese Woakjen, haft hee nu oba veseent en dän Kjarpa von sien Fleesch derch dän Doot, om junt heilich un fälaloos un schultloos ver sikj selfst to stalen. Wan jie sest em Gloowen jejrint un faust bliewen un junt nich bewäajen loten von de Hopninj vom Evangelium, waut jie jehieet haben, waut jeprädicht worden es en de gaunze Schepfunk, dee unja dän Himmel es, wuavon ekj, Paulus, een Deena jeworden sie. Jesus, wie danken die fa daut kraftvolle Wuat, fa de Krauft vom Kjriez, fa de Vejäwunk, fa de Vollheit. Hia wada, waut daut hia sajcht, de Vollheit von Gott wont en ons. Woo kjenn wie dee dan nu beläwen? Bloos wan wie dee ut ons releasen. Wan wie wellich sent, om daut jäwen, waut wie en ons haben. Doawäajen komen wie aunbäden, Henj opphäwen, Gott lowen, Gott danken, sienen Nomen spräakjen. Wiels de Vollheit hia opp de Ieed wont en disen Kjarpa, waut Jesus siena es. Jesus, doa sent wie soo dankboa fa. Wie lowen die doafäa. Un wäarent wie daut jleewen, daut de Vollheit von Gott en ons wont, doawäajen doo wie aus Priesta oppstonen fa de Menschen, waut noch nich Jesus haben. Fa daut Launt, fa de Rejierunk, fa de Omjäwunk, fa aules, waut rom ons es, wiels wie Priesta sent. Un wie repräsentieren daut Volkj hia ver dän Troon von Gott, bie dän goldnen Altoa, wua daut de Weiruak jebrennt woat, doa repräsentieren wie daut Volkj. Un wie woaren wada bäden fa daut Volkj, oba uk fa daut Launt, fa de Rejierende, daut daut woat veendat woaren no Jerajchtichkjeit no. Especially de beese corruption, waut wie rom ons haben. Daut aules unja dän Desch to betolen jeit. Daut mott toom Enj komen. Daut mott toom Enj komen, daut es nich Säajen, daut es Fluch. Un dee corruption, dän Jeist, binj dän em Nomen von Jesus. Wiels daut steit jeschräwen, waut wie opp Ieed binjen, es em Himmel jebungen. Soo, wan wie met dee authority dän Jeist von corruption binjen, un dee woat exposed woaren, un wie woaren frie woaren von doa. Amen. Halleluja. Ekj jleew daut en dän aulmajchtjen Nomen von Jesus Christus, daut Mexiko, daut woat jerat woaren. Un daut wie woaren dit Joa noch Endanissen seenen. Wie stonen em Gloowen un doawäajen go wie en Sechaheit. Un wie seenen daut aul soo aus wan wie daut haben, wäajen wie läwen nich en dise Welt. Wie sent en dise Welt, oba wie sent nich von dise Welt. Wie jehieren to Jesus Christus un wie seenen soo aus Jesus Christus. Un doawäajen saj wie em Nomen von Jesus Christus, Mexiko fa Jesus Christus. Amen. Daut Mexiko woat Buße doonen un daut Mexiko, daut gaunze Launt, daut woat kjennen jeheelt woaren. En dän Nomen von Jesus Christus spräakj ekj ut, daut Mexiko, doa woat eene jerajchte Rejierunk sennen. Dee woaren de Jerajchtichkjeit sieekjen, dee woaren daut Rikj Gottes sieekjen. Em Nomen von Jesus, doa woaren gottesforchtje Mana un Frues nokomen en Christus sien Nomen. Entwäda dee woaren Buße doonen, waut doa nu sent, un dee woaren to Jesus Christus sikj hanjäwen, ooda dee woaren raufstoppen un dee woaren soo nokomen, waut doa gottesforchtich sent en Christus Jesus sien Nomen. Un ekj saj em Nomen von Jesus Christus, de Jeista, waut doa hinja sent, waut Mexiko proowen en de Grunt to brinjen. Ekj saj en Christus Jesus sien Nomen, krakjt nu jrods, binj ekj junt, un ekj saj em Nomen von Jesus, schekj ekj junt krakjt nu jrods doa han, wua jie hanhieren. Un daut es en Aufgrunt nenn, en dän aulmajchtjen Nomen von Jesus Christus. Un Mexiko woat jerat woaren, woat jeheelt woaren, woat frie woaren. Un ekj spräakj dit uk fa de Kjoakjen em Nomen von Jesus Christus, daut de Erwakjunk, waut doa aunjefongen, woat wieda gonen, un daut woat butajeweenlich soo uttieekjen en jieda Kjoakj, waut sikj bekjant to Jesus Christus to jehieren, em Nomen von Jesus. Amen, amen. Soo be it, daut gaunze Launt. Oba Numma eent, de Kjoakjen. De Kjoakjen motten jereinicht woaren. De Kjoakj mott jereinicht woaren, daut dee onen Placken es un nich mea veknutscht. Because daut es de Krauft, waut hia opp Ieed actually wont, toom Rejierende trajcht to stalen. En Jesus sienen Nomen. Soo, wie danken die, Jesus. Wie danken die fa Trajchtstellunk. Wie danken die, daut daut passieren woat. Wie stonen en agreement. Wie sajen, yes, daut woat passieren. En Jesus sienen Nomen. Soo, Halleluja. Jesus, wie danken die fa daut du jinkst nom Voda un du sätst, hey, du woascht ons dän Heiljen Jeist schekjen. Yes. Thank you, Jesus. Vondoag zemorjes wia ekj en miene Stow un ekj haud waut Bilda bie von de Jugend. Un ekj kjikj de Bilda aun un ekj see, hia sent Kjennichs mank, hia sent Presidents mank, hia sent Prädjasch mank. Ekj spruak daut ut, waut doa mank sent. Un dan mau eent dan, dan haud ekj vejäten von waut ekj doa deed, dan sach ekj sea, sea väl Jugend em Jeist. Dan hia ekj de Menschen, dee sajen, wan wie no de Kjoakj komen, daut es met een Oolenheim. Doa sent meist emma bloos oole Menschen en de Kjoakj. Dan kjeem een Enjel, dee säd, weetst waut, nu es de Tiet, waut nu, daut doa woat eene groote Erwakjunk mank de Jugend passieren. Dan wees Gott mie en de Jeistawelt, waut doa wia. En de Jeistawelt sitt daut aundasch met de junge Menschen aus hia opp Ieed. Daut es gaunz waut opp Ieed kjemt. Un junge Menschen, dusende junge Menschen. Nu räd ekj nich bloos von Jugend, nu räd ekj von junge Menschen, dee sent befriet ooda nich befriet. Oba doa woaren Menschen oppstonen un see woaren sajen, wie woaren enstonen fa de Jerajchtichkjeit. Dan fruach ekj dän Heiljen Jeist, ekj fruach, wuarom wiest du mie daut? Dan säd de Heilje Jeist to mie, de Israeliten hauden aul fa 40 Doag jeschräajen, Angst jehaut. Bat doa een David kjeem voll von dän Jeist Gottes. Un dee schluach dän Goliat doot. Un dan wort aules trajchtjestalt. Un Gott säd, ekj hab mienen Jeist äwa de junge Menschen utjegoten. De Kjoakj woat woaren trajchtjestalt. Wua de Kjoakj jeschräajen haft en Angst. De Heilje Jeist, wua de Heilje Jeist nenkomen deed. Oh, Schamai, doa woat daut trajchtjestalt woaren. En Jesus Christus sienen Nomen. Un waut emma, doa woat nuscht mea sennen. Kjeene Goliats mea woaren kjennen oppstonen jäajen de Kjinja Gottes. De Goliats woaren faulen. Un daut es de beese Fient. Daut es de Krankheit. Daut es Onjerajchtichkjeit. Waut es Doot. Un de Bibel sajcht, Gott sien Wuat sajcht, de Krauft von Doot es opp onse, von Läwen un Doot es opp onse Tung. Un wie woaren spräakjen Läwen. Saj daut nu. Ekj spräakj Läwen. Ekj spräakj Läwen. Ekj spräakj Jesuntheit. Ekj spräakj Jesuntheit. Nich Krankheit. Nich Krankheit. Oam sennen saj ekj auf, ekj spräakj Läwen, Rikjdom. Oam sennen saj ekj auf, ekj spräakj Läwen un Rikjdom. Un miene Seel woat toonämen. Miene Seel woat toonämen. Soo aus never ea. Soo aus never ea. Un miene Seel woat jesunt woaren en Christus. Miene Seel woat jesunt woaren en Christus. Oh, Shaprakanda. Voda, wie danken die. Yes. Wie danken die, krakjt nu rut. Gaunz besonda fa dien Bloot. Du hast Jnod. Du hast Jnod. Du hast Jnod. Emma wada. Du sitst nich een perfect Mensch. Oba wan wie woaren die seenen, dan woa wie perfect woaren. Shoprakanda. Ekj bäd krakjt nu rut. Shoprasedila masaprokanda. Ekj saj, wie sellen ons Haunt kjneeen un fa de Menschen bäden, waut opp de Board sent. Aus een Bewies, daut wie kjanen Gott aun, Gott woat daut doonen. Amen. Hee haft daut jedonen. Thank you, Jesus. Voda, wie danken die fa dien Bloot. Wie bieejen onse Kjneeen aus een Bewies, daut wie deemootjen ons ver die, Voda. Un wie erkjanen die aun aus Herr äwa ons Läwen, äwa ons Jelt, äwa onse Jesuntheit, uk äwa onse Tiet. Väle Menschen kjennen nich mea seenen, äare Tiet rieekjt nich mea too. Wan wie de ieeschte Tiet nämen, ons must Gott jäwen, dan woat et äwa een Dach fa bie daut toorieekjen. Amen. Un wie bäden krakjt nu rut, Voda. Fa jieda Grootmama, fa jieda Mama, fa jieda Sän, Voda, Grootvoda, waut emma opp dise Board sent oppjeschräwen. En dien Nomen, Jesus Christus, spräakj wie Läwen doa nenn. Eewjet Läwen. Tieteljet Läwen. Waut emma du hast oppjeschräwen. Ekj weet, daut hia sent Menschen, dee haben Dinja oppjeschräwen, waut an fälen en äa Läwen. Voda, du sitst doa, un du sajchst, wan ons Hoat een Velangen haft, woascht du ons jäwen. Un wie froagen fa dee Menschen, waut noch nich seenen kjennen, daut fa dee froag wie, daut see daut woaren kjrieen. Du sajchst, wua twee ooda dree sikj toopstonen, du best doa, un hia sent wie väl mea. Un wie weeten, du best emma hia. Halleluja, Halleluja. Dankscheen, Jesus. Un ekj bäd bloos noch eemol, ekj spräakj daut en jieda Hoat, jieda Seel, waut hia es, waut doa reed es, om daut Wuat opptonämen. Ekj bäd bloos een Säajen äwa die, un ekj spräakj daut doaräwa, daut de Sot, waut du woascht hieren, woascht du oppnämen, dee woa ekj oppnämen, un daut woat eene Frucht jäwen. Soo aus never ea. Emma wada, emma wada, wan ekj bäden doo, wiest de Heilje Jeist mie. Väl mol wie hieren waut, oba ons Hoat es nich reed fa daut Wuat oppnämen. Wie gonen ut de Kjoakj rut un dan vejäten wie, waut es von doa. Wie wellen dän Heiljen Jeist fa ons Hoat waut wiesen, woo daut to behoolen, daut doa woat eene Frucht jäwen, waut doa woat hundatfaltich, daut doa woat eene Frucht jäwen, waut doa woat hundatfaltich rutkomen derch ons, de Menschen buten woaren daut seenen. Un dee woaren doavon schmakjen kjennen, von dän Heiljen Jeist siene Frucht derch ons. En Jesus sienen Nomen. Voda, ekj dank die fa de Bootschoft, waut wie woaren hieren, fa eena John, fa emma hia prädjen deit, fa daut Worship Team. Ekj bäd bloos Schutz un een Säajen äwa jieda eena, waut hia bie serven deit. Dee woaren een Säajen kjrieen hia opp de Ieed aul, nich wachten bat em Himmel, doa uk, oba hia opp de Ieed woat de Säajen opp junt komen. En Jesus sienen Nomen. Amen, amen, halleluja. Wie nämen dän Säajen aun, wie nämen dän Säajen aun, halleluja. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Wie jleewen, yes, wie doonen, wie jleewen aun daut Bloot, wie jleewen aun dän Sän, wie jleewen aun dän Voda, wie jleewen aun dän Heiljen Jeist. Soo, wie woaren daut latste Leet aunbäden, un wie woaren aunbäden, wiels wie jleewen. Nich wiels waut wie beläft haben, woo wie ons feelen, oba wiels de Herr daut wieet es, daut Gott haft de Ea aunjebät to woaren, un doawäajen woa wie am aunbäden, en Jesus sienen Nomen. Ekj leew die, Herr. Diene Jnod es too veloten, om miene Doag, diene Haunt mie helt. Von däm Moment, wan ekj oppwak, waut ekj mie dol laj, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen best du tru, Herr. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast doa läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit. de Scheenheit von Gott. Gaunz mien Läwen best du tru, Har. Gaunz mien Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst to läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Halleluja. Daut gaunze Läwen. Fa emma woa wie sinjen von de Scheenheit von Gott. Soo, welkom hia en dän Harn sien Hus. Dit es wada de Dach, waut de Har jemoakt haft, wua wie ons freien un froo sennen doabennen. Wie woaren loten to hieren sennen. Uk to seenen. Because daut es eene Entscheidunk fa ons. Aus ons daut woat scheen gonen ooda nich. Ooda aus daut woat to hieren sennen ooda nich. Soo, un de Kjinja kjennen, de Kjinja kjennen gonen. Un noch eemol denkjen halpen, daut de näakjste Sindach, de Sindach waut nu ver ons es, daut es de 15. Un daut es wua wie woaren hia aules rein moaken. Dankscheen aula fa komen. Un dan daut, dän 23., dan woa wie hia Thanksgiving haben. Komt aula, jie sent aula welkom doatoo. Un wie froagen bloos fa Dessert metbrinjen. Soo daut daut fa junt noch een kjlien bät extra. Daut es fa de Famielje un een bät extra. Un dan woa wie hia een scheenen Dach haben, daut es de Meddach, wie woaren hia waut Kjoakj sennen. Un dan Meddach woat doa bennen sennen. Soo, sea welkom aula to daut. Un äwens, sent wie excited? Wie wellen waut trigjbrinjen. Wie wellen jäwen un wie wellen seien. Daut es eene Ea fa ons. Wie sellen eefach opp iernst Gott danken doafäa, daut wie daut kjennen doonen. Un daut soo interessaunte Dinkj es, wan wie Gott kjanen lieren, daut eewje Läwen kjanen lieren, Jesus Christus kjanen lieren, daut es wua wie actually mol kjennen aunfangen daut to doonen. Wie haben daut veleicht aul verhäa jedonen, oba daut es kjeenmol eene Openboarunk jewast, uk nich opp iernst eene Freid. Daut wia doa een Jesaz. Een Jesaz kaust du nich en de Freid doonen. Daut een Jesaz, daut mott ekj bloos foljen. Daut es een Rule un daut mott ekj foljen. Oba wan du daut ieescht kaust, wan du eene Openboarunk hast, un daut brukt Gott kjanen lieren. Wan du jerat woascht, dan to de ieeschte Tiet, dan es daut een Kaumf, toom daut opp iernst jleewen un daut du die opp iernst freien kaust, ekj sie jerat. Du motst ieescht mol am kjanen lieren, daut jleewen, daut hee die jerat haft. Daut jleewen, daut et sien Wellen es, actually, mie perseenlich to raden. Un daut soo daut gaunze Läwen lia wie am kjanen. Un jieda Dinkj, waut wie doonen, woa wie mol met Freid kjennen doonen, wan wie am kjanen lieren, wäa hee es. Soo, wan die jäwen schwoa es, ooda du west nich jäwen, daut es gaunz kloare Tieekjen, daut es een Symptom von, du hast irjentwua nich eene Jesundheit. Daut es irjentwua, wua wie Gott noch nich kjanen, ons es daut nich dietlich un wie sent jäajenaunda. Wan wie Gott nich kjanen, wie sent enne Sind, wan wie aun de Lien von Adam sent un daut Bloot jebuaren, ver wie wada jebuaren sent, nu sent wie jäajenaun. Wäms jäajenaun sent leicht? Jieda Fleesch, beida haft daut aul nich mea. Aule aundre haben. Wäajens jäajenaun sennen es bloos mol sea leicht. Even wan du nich mol wurscht wellen jäajenaun sennen, du wurscht kjennen jäajenaun sennen. Daut es opp iernst crazy, woo jäajenaun sennen schaufen deit. Un wan wie ons ieescht aunjewant haben jäajenaun sennen, Teenagers, pausst jun Charakta opp met een jäajenaun sennen. Daut woat jun, daut jeft een Stronghold un daut brukt jun waut daut doabräakjen. Ekj räd von Experience. Daut haft mie väle Joa jedieet. Daut, waut ekj oppjebut hab met jäajenaun sennen, daut mie jankat foaken jäajenaun to sennen, wan doa nuscht toom jäajenaun sennen es. Kjenn jie soont doa? Du sajchst eefach, hast du waut, dan wudd ekj jlikj waut trigj to sajen. Bloos toom die daut weeten loten, ekj sie jäajenaun. Weet jie, wuarom daut es daut deit? Wie haben ons Läwen soo daut oppjebut en jäajenaun sennen. Wie sent jäajenaun jebuaren. Wie wieren fuaz jäajen aun. Un doawäajen daut jeft, un daut es de Sind krakjt, waut daut dän Doot brocht, jäajen aun sennen. Mien ieejna Wajch, ekj woa nich soo aus du sajchst. Un wan wie nich eene Openboarunk kjrieen von wäa Gott es un daut hee ons actually opp iernst leeft, un Gott es 100 Prozent bloos Leew un Gott, dee haft nich mol doamet, dan sent wie jäajen aun. Wan dee dan dit prädjen doonen, de Bibel lieet Tiding, nä, daut es unja een oolen Jesaz. Jäwen, jo, oba daut kaun ekj bloos wan ekj well. Wäa well? Wäms Fleesch well jäwen? Daut well nie. Du kaust uk mau bloos wan du em Jeist läfst. Un sajen, nä, ekj jleew nich, daut daut needich es. Nä, bloos mau jäajen aun sennen. Un daut es een naturalet Denkjen, waut wie haben. Un wuarom daut doa blift, wan wie wadajebuaren noch sent, daut daut doano soo steit, daut es, wiels onse Seel es nich wadajebuaren. Ons Jeist es nu nie jebuaren, daut es een nie jebuarnet Baby, daut saul nu jefodat woaren von Gott, Gott sien Jeist. Oba onse Seel es nich wadajebuaren, daut es noch krakjt soo jäajen aun aus verhäa. Dee haft noch rajcht nuscht jeendat aun onse Seel. Daut es, wua wie aunfangen, em Jeist to horchen, em Jeist to wausen, met onse Seel to dealen. Daut sajen, it is well, daut es goot met die, Gott haft goode Dinja fa die. Gott well mie nich wajchnämen, wan dee mie frajcht no jäwen. Gott well mie nich weinja moaken, wan dee sajcht Tiding, daut ieeschte 10 Prozent no mie. Gott well mie nich weinja moaken met seien. Daut haft aules to doonen met, hee well sien Hoat no ons kjrieen. Daut wie sellen sien Wellen, sien Plon aunseenen, soo daut wie von ons selfst stoawen doonen. Un daut es waut daut brukt, Gott kjanen lieren, daut wie actually jäwen wellen. Eemol brukt daut eene Entscheidunk, ekj woa daut doonen. Ieescht wie aunfangen, wie hauden een sea flaket Veständnis met Tiding, daut 10 Prozent jäwen, trigjbrinjen. Un seien es noch mol, 2020 hab wie dee Kloarheit jekjräajen. Un jäwen wist wie, daut wie aul jelieet, jäwen wist wie, oba one Openboarunk. Oba met wie Gott kjanen lieren, wie hauden opp eemol eene Entscheidunk jemoakt, wan daut soo es, dan woa wie daut doonen. Krakjt dan, wan ons daut soo schwoa wia, dan deed wie daut. Oba dan lieed wie Gott kjanen, dan funk daut opp bloos aun emma scheena to gonen. Soo, wan die daut schwoa es, un du feelst die jäajen aun un daut, doo bloos Gott kjanen lieren. Doo nich no de Mott, ekj uk, daut saul je nich to seenen sennen, daut bloos ekj jäajen aun sennen. Aulsoo, wan du daut nich meist nich kaust, lia bloos Gott kjanen. Dan woat die daut sea leicht woaren, daut jäwen. Un nich mau leicht woaren, daut woat sea scheen gonen. Because wie weens haben ea mol von jerät, wan wie mea Enkomen haben, je mea wie kjennen trigjbrinjen, je scheena jeit ons daut bloos. Wie lieren opp iernst soo väl, waut wie trigjbrinjen, daut dit Dinkj nich woat toorieekjen von bloos ons auleen. Because wie jleewen fa dit, daut jeit ons soo, soo scheen trigjbrinjen un jäwen un Menschen säajnen. Un daut seenen, woo daut de Menschen daut säajent un woo Gott sien Rikj jebut, waut daut deit, wiels wie am kjanen lieren doonen. Du brukst nich noch mol, woa ekj mie mol soo, soo auf sennen, dan woa ekj von dee mol extra mol seenen, daut daut mol bräakjen woat. Bräakjen woat daut met Gott kjanen lieren. Du woascht de Leew drift, daut Onjloowen un daut Angst. Un wäajen waut noch een Dinkj jäwen un trigjbrinjen sennen, een grootet jäajen aun es, daut es, haft met Angst to doonen. Ons woat daut nich toorieekjen. Un Gott well han, ons saul daut äwaschälen nich toorieekjen. Un wie jleewen, daut woat nich mea toorieekjen. Gott sajcht, daut saul nich toorieekjen. Daut saul äwaschälen. Doawäajen froag ekj doano. Doawäajen well ekj die mol lieren, woo daut System von mie, vom Himmel schauft. Ekj well een Äwaraunt en dien Läwen nenbrinjen un wie denkjen aun nich toorieekjen. See, wan wie mol een kjlienet Kjint kjikjen, waut es daut aula? Daut dee mol twee Kjinja jäwen, een Joa, Joa un haulf, daut woat gaunz fa sikj kjikjen, wäm dee daut näakjste kaun jäwen. Dan met een Smile jäwen dee daut. Daut sitt soo schmock, wan dee kjliene Kjinja waut wajchjäwen. Because dee freien sikj gaunz von Hoaten. Oba daut, what about, wan dee 2 un 2,5 sent, daut dee daut soo wiet rieekjt, dan hab ekj bloos eent. Dan haben dee Angst, dan motst du schaufen, nu doo du mol. Wie haben, dan komen noch eene gaunze List voll Kjinja. Du kaust noch mea. Doo daut sharing. Dee wellen nich sharing, wäajen waut nich? Angst. Dan Angst, see woaren nich jenuach kjrieen. Wäarent wie dee bloos wellen lieren, dan kjrichst du mea. Daut es een goodet Hoat, waut du hast, wan du daut deist. See, von wua kjemt Angst? Von dise Welt, von lack, von nich toorieekjen, nich jenuach haben. Un daut brukt wada bloos Gott kjanen lieren, daut wie Gott kjanen lieren. Gott es ons nich jenuach, mea aus jenuach. Wan wie Gott kjanen lieren, daut woat ons eene Leew jäwen, daut to doonen, nu waut hee jesajcht haft. Un opp siene Wieed to jleewen, to vestonen, ons Vetruen opp de Wieed to saten, wan du daut jesajcht hast, dan es daut soo. Un foaken, krakjt, wie lieren Gott kjanen, oba daut brukt dan noch nich mol foaken, rein emma noch eene Entscheidunk, nu woa ekj daut dan uk doonen. Because wan wie nich eene iernste Entscheidunk moaken, ons Fleesch spält emma met ons. Daut een Dach feelt sikj daut dan nu, näakjsten Dach feelt sikj daut nuscht nu. Un doawäajen doo wie em Gloowen läwen, bie eene Entscheidunk un Gott kjanen lieren, daut hee ons leeft. Un hee well nich han, daut et toorieekjen saul. Hee well han, daut wie sellen mea han aus jenuach. Un wan wie bloos bliewen bie am sieekjen, ekj jleew, väle von ons sent aul bat doa, ons daut sea scheen jeit jäwen. Un wan wie wausen, daut daut woat increasing. Weetst, hia kjenn wie nu wada een System buen en ons mind. Na, ekj doo je tithing, dan doo wie noch 10 Prozent extra jäwen. Dan saj ekj noch fa jieda Dinkj, wua ekj Gloowen fa hab, waut mie fält, uk noch waut mie nich fält. Doa saj wie fa. Oba dan blift daut wada bie een Level. Increasing. Daut brukt Gloowen, daut wie emma, wie komen von Harlichkjeit to Harlichkjeit, Gloowen to Gloowen. Wie kjennen ons nich een System utdenkjen, dit schauft nu, nu woa ekj doabie bliewen, wie doonen wausen. Un daut brukt een Oppjäwen, daut es een Challenge, daut wie ons daut woagen. Na, bat hia sent wie aul jekomen, oba nu noch mea. Nu noch een Staup nämen, oba wan wie daut stretching, dan utdroagen, wie woaren aun jieda Area wausen. Un daut es, wua wie han wellen un han gonen, nu wausen. Soo daut wie von Harlichkjeit to Harlichkjeit doonen. Un wie sent Priesta, wiels wie een huagen Priesta han. Un de Priesta brochten emma Opfa. Un daut es, waut wie vondoag doonen, wan wie jäwen, wan wie seien, trigjbrinjen, wie doonen eefach Opfa brinjen. Un wie brinjen nich Opfa wäajen ekj mott. Wie brinjen Opfa, wiels hee leeft ons ieescht un nu leew wie am. Un en Malachi 1 Varsch 6 sajcht daut, Malachi 1 Varsch 6, wie woaren daut mol läsen. Daut sajcht, een bät wachten, met daut Spaunische uk han aunjedocht, daut uk läsen, weeten von waut wie räden. Finj jie? It's coming. Malachi 1,6. De sasde Varsch. Doa sajcht et dit: Een Sän aunerkjant sienen Voda un een Deena sienen Meista. Un wan ekj dan nu jun Voda sie, sajcht hee, wua es miene Aunerkjanunk? Un wan ekj jun Meista sie, wua es miene Ieafrecht? Sajcht de Herr von de Armee to de Priesta, wäa doa am veacht, wäa sienen Nomen veacht. Un dan säd hee noch: En waut fa een Wajch veacht wie dienen Nomen? Wiels jie brinjen een defiled, daut es een onreinet Äten opp mienen Altoa, sajcht de Herr. En waut fa een Wajch hab wie die defiled? Derch sajen, daut de Desch vom Herrn es nich to ieren. Un jie opfren de blinje Opfa. Es daut nich evil? Un jie opfren de Lome un de Kranke. Es daut nich evil, sajcht hee? See, wan wie nich Gott kjanen lieren, daut es waut wie actually fa Opfa brinjen. Kranke un Lome un wäajen waut, wiels wie haben nich Vestentnis von dän Herrn. Wie doonen daut nich em Leew, wie doonen daut nich friewellich, mootwellich, bie eene Entscheidunk. Un daut es waut wie dän Nomen vom Herrn veachten, wiels wie jleewen goanich, daut dän de Ea traft, waut dän trafen deit. Un Gott ieren, weet jie daut? Ons es soo bekaunt von kjlien aun, kjeenem traft de Ea, kjeenem saul jeieet woaren. Doa woat jesajcht woaren, Gott traft de Ea, oba von däm es nich jerät. Un aule aundre trafen nich Ea. Wäa kjant daut? Wie wudden Menschen soo leicht hoolen, nich de Ea jäwen. Wan de Präsident wudd wua verbie gonen, bie mie es hee actually noch nich. Noch nich. Dee woat boolt. Un daut wudd soo sennen, aus wie wudden ons oppstalen, soo aus een jeweenelja Mensch. Ooda irjent, wie hauden actually jelieet something. Daut wia onse Prädicht, waut de Schwoat aunjetrocken wieren to ieren. Oba daut wia soone Ea, wie hauden schentlich soo Angst fa dee. Wie wudden nich ut Venunft dee gonen de Haunt rieekjen un dän Smile jäwen un Dankscheen sajen, daut see ons soon feinet lieeden. Wie wudden Angst haben, wiet rom gonen, daut wia bie ons Ea. Wäa kjant daut? Wiet rom gonen wia Ea. Un doawäajen hab wie vondoag eene schwoare Tiet, Gott to ieren. Because aules, waut ekj aul väl jesajcht hab, soo aus et em Himmel es, soo es et opp de Ieed. Wan uk aul soo väle Dinja sent korrupt jeworden, derchenaunda jedreit, oba doa es noch emma waut mank, waut vom Himmel kjemt. Aule goode Dinja komen noch emma vom Himmel. Aus wadajebuaren ooda nich wadajebuaren, daut kjemt noch emma vom Himmel. Un ieren, wan wie nich jelieet haben ieren, ooda eene faulsche Iea, nu weet wie uk nich, woo Gott to ieren. Wie vestonen daut goanich. Nu go wie uk rom, wan von dän jerät woat. Ooda wan wie haben waut oajch jedonen, dan haben wie Angst, un enne Städ wie ons ver am kjneeen. Enne Städ wie oppkjikjen no am, dan doo wie wiet romgonen. Un de Fient, daut es een Läajna, von Aunfank aun, dän siene Sproak es Läajen. Un wan dee daut en ons nenn kjricht, kjeen traft Iea. Un dee, waut doa noch ieren, sest fa dee hast Angst, dan weet wie nich, woo Gott to ieren. Un weet jie, wuarom ons daut väl schwoa es? Wie wudden leewa ons Stool setten, wie worshipping enne Städ stonen, krakjt met wie daut nich weeten, daut daut eene Iea es to Gott, wan wie stonen. Wie jleewen, daut es je nich soo wichtich, dan sett ekj doa gaunz schlaup. Hinj rauf hinjen. Ekj weet nich, waut daut to bedieden haft. Because wie kjennen nich ieren. Wie weeten doch nich, dit es Venunft, dit es am Aunerkjanunk jäwen. Ekj sto opp miene Feet, wiels ekj am Aunerkjanunk jäw, wiels ekj am iea. Nu räd ekj nich von du pregnant best, ooda du best von dee flautrig un stieslich un die fält de Heilunk fa aules un du die dan dol satst. No, bloos ut een Doontje. Wiels dit kjan ekj goot, woo sikj daut feelt. De Feelunk hab ekj uk foaken jehaut. Weet goot, von waut ekj räd. Mie jankat leewa to setten un lot aundre worshipping. Wiels daut es een aundret Spakj un nich Iea to Gott. Uk wan aules muck, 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 muck stell es, wan wie hia bäden un worshipping. Daut es uk eene Oneea to Gott. Wiels wie doonen nich participating, wie doonen nich metmoaken. Un du best too, wan du soo best. Un ekj. Finj daut mol ut, wan du gaunz enne Welt hia nenn kjemst met een, de smile, daut es faking, wan du noch smiles. Un du klakjst die doa en Haunt un du setst die bat de Kjoakj derch es. Un du foascht no Hus, daut jeit noch emol krakjt soo veflucht, aus du hia nenn kjemst. Wiels wan du soo doa nenn kjemst, dan mol intentionally juchen, wan du worshipen deist. Henj oppheewen un hupsen un feiern komen. Finj mol ut, woo du dan woascht no Hus foaren. Du woascht soo väl jereceived haben, du woascht soone Moot haben, de Menschen woaren sajen, dän smile well ekj. Wäajen waut? Wiels du hast daut met Fliet jedonen. Intentionally. Dit well ekj, soo daut daut mie daut saul scheen gonen. Amen. Un dan woascht du han jereceived, du best op. Wan wie practicen von dee, wan Apostel prädjen woat. Amen. Dit es mient. Ekj woa läwen. Ekj hab Openboarunk. Un wie woaren seenen, woo bosich wie wausen woaren. Daut es eene Läaj, wan wie stell sent. Daut es eene Läaj, wan wie ons soo väl dol saten. Daut es eene Läaj, waut du sajchst, du best von dee Moin, du best jistren mol Klock 10 schlopen jegonen. Du hast aul Klock 8 jesocht. Wan du weens Klock 8 wieescht, dan wudd die daut von dee aun bäta gonen. Devil, you're a liar, un ekj sie hia toom Gott ieren. Amen. Un krakjt soo met waut wie jäwen un trigjbrinjen. Ekj doo Gott reverencen, dän Aunerkjanunk jäwen, dän Iea jäwen. Wäajen een Kjennich fa een Kjennich. Wäa David sien Aunjeschenk haud, kjeem ieescht emma. Ekj weet nich, aus dee wudd sien Läwen jebläwen. Soone Oneea wia daut to dän Kjennich. Doawäajen komen wie nich onen Jeschenkj, wan wie aus Heilje toop komen, Gott aunbäden. Ieeschtens de Frucht von onse Leppen. Wie sent dankboa, wie lowen, onse Henj opphäwen, Dankscheen sajen, un dan komen wie met daut, waut wie met onse Henj vedeent haben, aus een Jeschenkj, un aunerkjanen am aus Kjennich, Herr un Meista un Fura. Doawäajen doo wie daut. Wie motten daut weeten, wie woaren am ieren. Un wan wie ons mol aunfangen to ieren, dan woa wie Gott väl dolla ieren. Wan wie ons omsich woaren ieren, dan woat daut nich schwoa sennen, Gott to ieren. Onse Kjinja lieren, wan doa Mensch kjemt, dee, aule es, dee sto opp, lot dee dän Stool han, dee de Däa ophoolen, dee een Stool gonen holen, dee well ekj gonen Wota brinjen, dee well ekj wiesen, wua de Bodstow es, hanleiden, nich bloos wiesen. Daut woat eene Ea en onse Kultua nenbrinjen, soo daut wie woaren bäta vestonen, Gott to ieren. Wäajen daut es een stronghold. Jleew nich, wan ekj hia saj, wan wie ons dol saten, mien worship, daut ekj dit saj, om ons rauf aun. Ekj weet, daut es een stronghold. Wiels dit es, woo wie jelieet sent, dit es, waut hia bennen es. Un doawäajen, wan wie nich doavon räden un nich weeten, wäajen waut wie daut doonen, kjenn wie daut nich bräakjen. Oba met wie doavon räden un sajen, waut daut deit, wäajen waut ekj daut doo, dan bräakj ekj daut, dan saj ekj, daut doo ekj nich mea. Ekj woa daut bräakjen. Amen. Soo, wie woaren oppstonen, wie woaren am ieren. Un hankjneeen uk, wan wie ons hankjneeen, dan daut es een Tieekjen von deemootich, von sajen, ekj deemootich mie unja die. Henj opphäwen es eene Aunerkjanunk von sajen, ekj hab een, wäa hecha es, ekj surrender. Stonen opp miene Feet. Wan de Kjennich wudd nenkomen, de Präsident, wie hia wudden sitten bliewen, woo wudd daut luten? Sea schlajcht, daut es eene groote Onea fa dän Kjennich. What about wan de Brut nenkjemt? Bliewen dee aula sitten? Dan sto wie opp to eene Ea. Wie jäwen dee Aunerkjanunk. Un daut es wuarom daut wichtich es, Ea un Aunerkjanunk. Gott haft dee, oba hia woa wie dee uteewen. Wan ekj bloos em Hoat saj, Gott haft Ea un Aunerkjanunk, läw selfish wieda, daut es jedoot. Daut stemt nich, waut ekj saj. Wäajen daut, waut wie to Gott doonen, woa wie hia to dän Näakjsten doonen. Daut es biblisch. De Bibel sajcht, wan du dien Brooda hatesch un sajchst, oba ekj leew Gott, dan doo ekj lieejen. Un krakjt soo es daut, ekj ea Gott un ekj ea nich mienen Brooda, nich miene Sesta, ekj ea Gott nich. Woa wie ons en Ea eewen, daut wie däm woaren Ea jäwen, wäm de Ea traft, oba aule Ea un aule Harlichkjeit traft dän, waut ons jerat haft, ons dän Wajch opjemoakt haft, dän traft de Ea. Oba wäajen dän dee traft, ea wie ons om sikj. Amen. Soo, woa wie de Bibelvarschen läsen, utspräakjen. Malakau 3:10, daut sajcht: Brinjt daut volle Tieende en daut Oppbewoarungshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Säajen, 2. Korinta 9:6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Jäwa, Lukas 6:38. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die fa dienen Nomen. Wie danken die, daut du äwa ons steist. Wie danken die, daut du aule Ea, aule Harlichkjeit fa emma un fa emma traft. Un wie sajen, wie woaren die Ea un Aunerkjanunk jäwen von die. Wie komen met Dankscheen sajen derch diene Puat un aun dienen Väahoff nenn. Un wie gonen rom dän Altoa. Un wie woaren die bloos Jeschenkja brinjen. Wie woaren Dankscheen sajen. Un wie sajen, Herr, die traft de Ea. Die traft de Ea. Wie woaren dienen Nomen nich undefiled moaken. Dien Desch, dien Desch, wua wie von doa komen äten, dee es nich defiled. Dee es heilich, dee es rein, dee es Jerajchtichkjeit un Läwen. Wie sent dankboa, wie sent dankscheen, daut wie kjennen komen bie dän Desch äten, waut du fa ons hast oppjesat, waut wie fa onse Fiend kjennen doonen, dee woaren von doa tookjikjen, wua wie woaren äten un een scheenet, langet Läwen haben. Un daut diene Gootheit ons hinjaraun kjemt. Wie sajen Dankscheen doafäa. Ekj spräakj, daut jieda eena, wäa emma doa von doa vom Harn, nom Harn met een Jeschenkj kjemt, aus Jelt, met Dankscheen sajen, met waut emma dee komen, daut daut woat vedobblen un bloos hundatfaltich woaren, soo aus jeschräwen steit. Soo daut du woascht noch emma aule Ea kjrieen, wiels Jesus, du sajchst, met väl Frucht brinjen, doo wie dän Voda veharlichen. Un daut es wäajen waut wie daut doonen. Wie woaren väl Frucht brinjen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Nu es Jeläajenheit fa aul. Ekj jleew, de spaunische Menschen, dee waut Spaunisch räden, wie sent aules Mexikauna, jo? Oba wie sent some Dietsch rädende un some Spaunisch rädende. Un ekj jleew, jie Spaunische han junt foaken sea jewundat äwa ons Dietsch rädendet Volkj. Wie sent foaken sea onrespektvoll. Un foaken sea, wie weeten nich von ieren. Actually, jie doonen uk nich soo rajcht, wäajen daut es enne Staut foaken to sennen. Wan wie irjentwua foaren, aules dreit sikj mank un aules. It's crazy. Ekj jleew, wie haben beid Trubbel. Ekj saj daut hia actually, jrods aun, wie haben beid Trubbel. Wie motten beid Jesus bäta kjanen lieren. Amen. Oba perseenlich, de Mieeheit von de Spaunisch rädende Menschen haben mea Respekt un Ea aus de Dietsche. Wäa jleeft daut? Un doa woa wie Dankscheen sajen to junt. Dankscheen. Lieet ons. Wie woaren daut nu doonen. Amen. Oba to lieren ha wie, aus wie Spaunisch ooda Plautdietsch räden. Un wiels wie sent aula en de Lien von Adam jebuaren, aus Witte, Brune, Spaunisch, Plautdietsch, Enjelsch, wie sent rein aula von de Lien von Adam jebuaren. Es nich eena bäta aus de aundra. Wie sent rein aula to kort jekomen. Jieda eena brukt Jesus Christus, de Dietsche actually noch mea aus de Spaunische, wäarent dee emma jleewen, äant deed nich. Oba wie haben enjeseenen, dee deed. Amen. Ekj weet nich, aus junt spaunische Menschen daut bekaunt es. Haud jie daut jewist, daut jie wieren de Weltmenschen un wie wieren de Christen? Dit es waut wie actually met oppjewossen sent. De Spaunisch rädende Menschen wieren Weltmenschen un wie wieren de Christen. Wie sullen soo oppaussen fa daut de Spaunisch räden un brune Hoa hauden. So, praise the Lord, wie haben nich mea Angst fa junt. Wie sent Kjinja Gottes met junt toop. Un jie sent hia welkom. Krakjt endoont waut fa Kjleeda de Menschen haben, jie sent aula welkom. Uk krakjt endoont de Sproak. Halleluja. So, un nu sent wie bie de Bootschoft. Nu kjikj wie hia welkom Apostel opp de Stage. Un vejät nich, fa waut wie vondoag jelieet haben. Woo! Halleluja! It's powerful, right? Oh, come on, woo! Doaropp. Amen. Daut jie aula no Hus foaren. Johanna, jie haben dän Test bestonen. Jesus, Jesus. Amen. Halleluja. Ekj jleew, daut es sea kraftvoll, waut Anna hia sajen deed. Because ons fält daut to lieren. Un daut es wuarom wie hankomen doonen, nich bloos lieren, wie komen hia han to veendren. Un wan wie veendren doonen, mott daut ons Läwen uk to seenen sennen. Wan mie noch een Joa trigj un vondoag krakjt soo luten deit, wan ekj irjentwua sie, dan meent daut, dan hab ekj hia bennen bloos somewhat jehieet un tus nuscht met jedonen. Oba de Menschen hia rom sellen daut enwoaren, daut wie en dän Harn sien Hus komen. Doa jeft et derchjeholpen. Jo, doa doo wie veendren. Wie komen aundre Menschen rut. Wie komen mea Servant, wie komen mea Deena, wie komen mea daut rut, waut hee ons jesajcht haft, nich? Un wie sent nich mea jäajenaun, nich jäajenaun, nich? So, fa jie Spaunische woat daut nich kloa mea, oba jäajenaun, nich? Wan eena rät hia soo von, wie sent jäajenaun, wie sent jäajenaun. Ekj docht soo, jo, daut hab ekj aul ea mol jefeelt. Jo, oba wie sent nich mea. Halleluja. Peter säd, hee wia frie jeworden. Thank you, Jesus. God is so good. Whew. Ekj frei mie bloos. Nu woa ekj nich woo prädjen, want jie woaren hia Gott sien Volkj räden. Oba doo mie daut. Proow mie vondoag mol ut, waut schaufen, okay? Ekj woa no Hus foaren, dan woa ekj met Anna een bät räden, saj ekj, näakjstet Mol saul see een bät aundasch moaken. Oba fein schaufen. Woa ekj jäajenaun sennen, that's right. Woo! Come on. Nu weet jie daut aula, nich? So, jo, komt, wiels nu mau noch mol een bät bie ons verbie komen, sent see daut bie de Gaust to hieren, jo. So, woa ekj jäajenaun sie, so. Ekj fruach dän Harn dise Wäakj, ekj hab irjent jesajcht, ekj säd: Gott, waut es, waut diene Kjoakj, diene Brut, dien Kjarpa fälen deit? Un ekj säd: Har, ekj well soo räden, daut diene Kjoakj, diene Brut daut woat kjrieen, daut dee kaun verwoats gonen, dan säd hee, es dit, daut dee woaren stoakj sennen. Un daut es de Bootschoft bloos, daut wie woaren stoakj sennen en dise Tiet, wua wie bennen sent. Un ekj well hia vondoag sajen, ekj well junt sajen, wan wie woaren de Stoakjheit von Gott, waut en ons bennen sent, dan opp eemol hastich woaren Menschen nich mea ons Trubbel sennen. Un ekj well junt sajen, wua wie aunfangen, daut es, moak Gott dien, waut du kaust stoakj sennen, diene Source, woo wudd daut opp Dietsch sennen, dien, waut du rom die hast, aules waut du deist, Mucht Gott de Krauft en die bennen sennen, nich Menschen. Wan ekj saj vondoag dän Dach, väle, väle Christen, dee es äare Krauft äare Menschen, nich äa Gott. Un wie seenen daut en de Bibel, doa sent mearere Menschen, dee deeden daut, Menschen wieren äare Krauft un de aundre wia Gott äare Krauft. Un wan du daut nich jleewen deist, waut de Unjascheet es, dan horch vondoag aun de Lenj. Daut es soo Dach un Nacht Unjascheet. Wan du opp dise Ieed läwen deist un du motst emma Menschen rom die han, daut du diene Krauft kaust utläwen, ooda daut du Krauft kaust kjrieen, dan well ekj die sajen, dan hast du sea kjliene Krauft. Oba wan du woascht Krauft en Gott kjrieen, dan opp eemol hastich woaren Menschen nich mea dien Trubbel sennen. Dan woat Gott die Strength jäwen. Un daut es waut ekj vondoag well sajen. Psalm 28, Varsch 7 sajcht daut: "De Herr es miene Krauft un mien Schilt, mien Hoat velat sikj opp am. Un ekj sie jeholpen. Mien Hoat sprinjt met Freid un ekj woa am een Dankscheen sinjen", sajcht daut doa. Dee haud jelieet, de Herr es miene Krauft, de Herr es miene Strength, de Herr es dee, waut ekj kaun verwoats gonen, nuscht waut aundret. Un ekj well sajen, waut doa noch es, daut waut vondoag es, un de Herr well emma wada sajen, un ons fält daut rein emma, nie moaken onse Krauft. Wan wie kjikjen dan, un daut es en Jesaja 40, Varsch 13, sajcht daut: "Herr, ekj well wachten no die, daut miene Krauft woat nie woaren", sajcht daut. Un ekj jleew emma wada, ons Christen, ons fält niee Krauft. Wie sent emma wada, wie komen hia han, un dan feelen wie krakjt dit, waut Ona sajen deed. Eenjemol komen wie han, vondoag uk wada, ekj feel mie een kjlien bät soo, okay, well ekj oppstonen, un ekj stunt bloos opp un ekj fang aun Gott to worshipen un aules. Un mie feelt sikj opp eemol soo, ekj kjrieech mea un mea Strength un Strength un Strength, aus ekj mie en am nenläajen deed, aus ekj mea worshiping deed. Daut kjeem doa nenn un daut wort Krauft. Waut deed daut? Miene Krauft woat nie jemoakt woaren. Soo aus daut sajcht en Psalm, ekj jleew daut 26, wua daut sajen deed, ekj jleew daut es, waut ekj nich nä saj. Oba doa es daut, doa sajcht, daut wie woaren niee Krauft kjrieen en onse Seel, soo aus een Ree, wan dee derch een Wota rannen deit, daut dee fresch niee Krauft kjrieen deit. Un daut es sea interessaunt, krakjt soo aus een Wulf, een Ree, waut emma dee doonen. Wan dee ieescht lang jerant han, un dee, aus äare Krauft es gaunz aula. Daut feelt sikj soo rom dee, daut es aula ut, un dee kjennen nich mea rannen. Weet jie noch waut dee sieekjen doonen, daut dee fresch woaren wada Krauft kjrieen? Dee sieekjen een Puddel Wota. Dee wellen eemol derch een Puddel Wota rannen. Wan du wurscht een Wulf hinjaraun joagen, dee wia aul gaunz dree, vea Läwa haulf doot, soo meed wia hee. Wan dee wudd eemol derch een Puddel Wota kjennen rannen, dan haft dee wada Strength toom rannen. Soo wudd dee daut dän siene Feet fresch oppfreschen. Un doawäajen sajcht hee daut, wie sellen, onse Seel saul fresch niee Krauft kjrieen, soo aus een Ree derch een Wota rant, daut hee fresch Krauft kjricht. Waut de Herr sajcht, wie motten emma fresch derch nieet Wota gonen, ooda freschet Wota gonen, daut es sien Wuat, daut es hee. Doawäajen sell wie no am kjikjen no Krauft. Daut wie wada fresch Krauft haben, toom gonen, wan ons fält daut opp dise Ieed. Doa wua wie romgonen doonen opp dise Ieed, doa es somewhat waut ons utdrainen well. Doa es somewhat waut emma wada sajen deit, du hast too väl jedonen. Du sust die schuldich feelen. Du kaust daut nich wieda doonen. Kjikj mol waut du jistren noch mol deetst. Kjikj mol woo du doa räden deetst. Kjikj mol woo du dis Mensch behaundlen deetst. Kjikj mol woo du dien Ehepartner behaundlen deetst. Kjikj mol woo du doll du wada to diene Kjinja wieescht. Kjikj mol woo diene Kjinja wada doonen. Aul soon Stekj, daut well ons utdrainen, daut wie mol sellen mol wada, mol bloos onse Uagen trigj no de Ieed dreien, soo aus de Schlang mott. Dee mott von de Ieed fräten. Oba wie sellen nich von de Ieed fräten. Wie sellen onse Uagen oppläajen no am un wie sellen derch freschet Wota rannen, soo aus wie wada fresch Strength kjrieen. Un daut es waut ons fälen deit. Un ekj woa daut emma wada, wie motten daut seenen, wan wie woaren fresch Strength kjrieen, dan kjenn wie verwoats gonen. Un woo kjenn wie daut doonen? Daut ieeschte es, ekj well junt sajen, ekj well een poa Punkten derchgonen un dan well ekj doa hangonen, woo onse Seel kaun fresch Krauft kjrieen. Oba de ieeschte Punkt es, daut wie woaren, krakjt dit, daut onse Source han, Jesus Christus. Daut woat ons 100 Prozent sennen. Wie woaren nich von aundawäajen kjrieen, aus no am woa wie kjikjen. Daut tweede es, daut wie onse Strength woaren wachten no, waut de Herr ons woat jäwen. Waut sea, sea wichtich es, wan wie kjikjen krakjt hia en Jesaja 40, daut doa es de Tiet, wua du eenjemol motst luren, een bät wachten, soo daut du woascht de Strength von am kjrieen, enne Städ de Strength von Menschen kjrieen. Wuarom es daut soo wichtich, daut du un ekj dit vestonen doonen? Because de mieeschte Menschen wellen Christenläwen soo aus een Drive-Thru han. Daut saul aula bass, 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 bum, bim, bum, bam, bam. Wie wellen rein emma feelen, woo scheen ons daut jeit. Wie wellen rein emma, daut saul emma, emma saul daut to spieren komen, daut wie Kjinja Gottes sent. Wie wellen rein emma daut seenen, wan wie zemorjes oppwaken, wan daut nich to spieren es, dan vefroagen wie aul, wäa wie sent. Un ekj well junt sajen, wäa daut lieren deit, wachten no dän Harn siene Krauft, dee woat opp eemol weeten, waut daut meent, aules opp dise Ieed es mäajlich. Wan wie kjikjen dan, waut hia en de Varsch, ekj hilt noch mien Tablet aun, daut hab ekj nich vejäten aun. Dit es de Varsch, waut ekj jleew, daut waut fa mie es. Daut sajcht, ekj kaun aules doonen derch Christus, dee mie stoakj moaken deit. Daut es Filippa 4:13. Oba dit es, wan du dee läsen, de Varschen läsen, daut es, waut Paulus hia sajen deit. Wuarom dee sajcht, daut ekj aules kaun doonen derch Christus, dee mie stoakj moaken deit. Dee rät von, woo de Menschen sikj hauden oppjejäft, waut de Menschen hauden jedonen en äare Läwes. Un dan sajcht hee, es dit, aules es mäajlich fa dee, waut doa en Christus Jesus es. Dise Varschen haben Menschen sea abused. Dee gonen beeset Läwen, haben dee jeläft en äa Läwen. Dee gonen onschulje Dinja doonen en äa Läwen. Dan quoten dee dise Bibelvarsch. Dan sajen, ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moaken deit. Paulus deed dise Varsch gaunz iernst hia sajen. Hee sajcht, jie deeden oppjäwen junt selfst. Jie jeewen mie äwen, wan jie nuscht hauden. Jie deeden Dinja, waut ekj kunn seenen, jie deeden daut von Hoaten. Dan sajcht hee, oba eent, waut ekj junt actually sajen, sajcht hee, ekj hab jelieet, äwen wan ekj kjeen Jelt nich hab, daut ekj Gott lowen doo. Un äwen wan ekj 1 Million Dolla hab, dee sajcht nich 1 Million Dolla, oba sajcht hee, wan ekj aules hab, ekj hab jelieet Gott to lowen. Un dan sajcht hee, ekj hab mie jelieet, daut ekj dankboa sie opp dise Ieed. Aus ekj jesunt sie, aus ekj krank sie, aus ekj em Jail sie, aus ekj frie sie. Wua emma ekj rom sie, ekj hab mie jelieet, stoakj to sennen. Un dan quote hee dise Bibelvarsch. Dee deed ieescht sajen, waut hee en sien Läwen, hee haft sikj met sikj Unjaräd jehoolen. Dan sajcht hee, dan es aules mäajlich fa dee, waut doa en Christus Jesus sent. Oba daut es nich mäajlich fa dee, wäa sikj sien Läwen soo läwen deit, aus hee well. Soo läwen, aus am daut äwent utkjemt. Un dan dise Bibelvarsch quoten. Weetst du waut? Daut es nich fa die dan. Daut es fa dee, waut sikj well, sikj reed moakt, sikj hanjäwen deit. Un sajcht, ekj well daut, waut Gott well haben. Dan es dise Varsch fa die. Moakt daut Senn? Dise Varsch es sea, sea wichtich fa mie, because ekj hab mie jelieet, daut ekj daut well doonen. Okay, daut dredde Dinkj es, daut du woascht, wan du die rauf feelen deist, un wan du die soo feelen deist, die fält Strength von Gott, daut es, waut du woascht die opp iernst, nich aus du die rauf feelen deist, oba daut du die rauf woascht sajen, ekj woa miene Tung loosloten un räden. Wan et fält en Tung bäden, dan deist daut. Oba wan et fält to die räden, dan deist daut. Oba daut du die woascht dien Mul opmoaken toom räden, dan woascht stoakj woaren. Un daut dredde es, waut ons sea bekaunt es, waut wie hia nu mearere Mol jelieet haben. Un hia, dit es waut ekj actually well haben, daut vieede, meen ekj. Dit es, daut du woascht to diene Seel räden. Un ekj säd, ekj kunn Stoot trigj, haud ekj dit jehaut. Dan säd de Har, jie haben noch mau een Tucks von dit vestonen. Säd hee, räd. Ekj säd, Amen, I'll do it. Come on. Ekj weet, daut mie fält et. Un soo fält junt daut uk aula. Oba daut fält, daut wie daut seenen kjennen, daut onse Seel mott jerat woaren von dise diestre Welt, wua wie bennen sent, besonda soo wie oppjewossen sent. Oba sea väl Menschen sent noch nich en de Seel jeheelt, dan froagen dee aul Gott, waut see sellen en äa Läwen doonen. Wie seenen daut em Oolen Testament, un ekj well hia een kjlien bät hangonen, oba ekj wieda gonen en dit. Oba wie seenen em Oolen Testament, eena wäa daut wia, daut wia Saul. Saul haud eene weejedoone Seel, un Saul haud eent, daut wia een bettalich sea stolta Mensch. Saul wia eena, dee wia huach em Jewoss, oba huach em sikj selfst. Dee docht, hee wia äwa jieda een. Hee deed nich sikj deemootjen ver Gott. Un dit es sea, sea wichtich, ons aus Christen. Wan du west strength finjen in the Lord, dan motst du daut doonen, wäajen du unja Gott best, nich wäajen du äwa Gott best. Nich daut du jleefst, du best diene ieejne Source. Gott es diene Krauft. Okay, hia nu wieda gonen. Nu es doa bie een aundra, daut es Kjennich David. Dee jinjen derch aule beid krakjt jlikj daut selwje Dinkj. Dee wieren aule beid weejedonen un dee wieren aule beid, waut rom an wia, deed sikj soo sea bewiesen, daut an de Sach an fa aule beid daut Läwen kost. Saul sach soo, dee wudd daut Läwen kosten. Met waut? Daut hee haud Orrajcht jedonen ver dän Harn un hee wia jäajen dän jegonen un hee haud jesindicht un daut Volkj wia to nuscht jegonen. Okay, nu kjeem daut, daut Saul kjeem un säd: "Ekj woa bloos vespälen, dit woat aula to nuscht gonen, waut mott ekj doonen?" Soo, waut deed hee? Hee säd: "Ver ekj mie woa strinkjen en miene Seel, woa ekj gonen dän Harn froagen, waut ekj saul doonen." Un dit doonen sea, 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 sea väl Christen vondoag. Ver dee sikj selfst strinkjen doonen un äare Seel jeheelt es, dan gonen dee Gott froagen: "Waut saul ekj doonen?" Un dit es waut Saul deed. Saul, dee schmad sikj rom, von een Prädja no dän aundren, von aundren no disen, un säd: "Wua es een Prädja, waut een Wuat von mie haft? Mie fält een Wuat von Gott. Mie fält een Wuat von Gott. Wan ekj nich een Wuat von Gott hab, dan woa ekj vespälen. Ekj well bloos een Wuat von Gott. Ekj feel mie depressed. Ekj feel mie soo, mien Läwen es een Elend. Ekj weet nich wuahan, oba mie fält een Wuat von Gott." Un weetst du waut? Wan du soon Mensch best, lot mie dit sajen, du woascht nirjentwua gesatisfied sennen opp dise Ieed. Wan du hia ankjemst, bloos een Wuat west von Gott haben, un no Hus foaren, dien Läwen wada läwen, dan woascht du soo läwen aus Kjennich Saul. Waut jie latst woascht du well haben, daut somebody die saul opp Massa oppschmieten. Daut es waut Saul well haben. Saul schrieech no Hus to sienen Deena, säd hee: "Hool dien Massa aum Haunt, waut ekj die kaun oppschmieten, mie, because ekj well mien Läwen nämen." Daut es waut et es, wan du bloos west een Wuat haben. Oba weetst du waut, doa wieren twee Dinja. En 1. Samuel, Kapitel 30, doa wia David met krakjt soone Loag aus Saul ea wia. David, dee haud een Gruppkje von siene Menschen, wia met am toop, un see fluagen dee hinjaraun, dee waut jäajen an wieren, un see proowden dee omtobrinjen. Oba met see dee doonen, hauden dise sikj, om sikj hauden sikj hia toop jestonen. Eene Grupp waut hia jäajen David kjeem, soo waut wie de Mana un aul de Kjriesmana ut dise Staut worden rutkjrieen. Dan kjeem de aundre Grupp un neem David siene Staut rein gaunz aun. Dee neem de Frues met, dee neem de Kjinja met, dee neem aules met, aules Hab un Goot un aules waut see hauden, neemen see met. Okay? Komen see rut. Kjemt David trigj met siene Mana un denkjt, see haben jane defeated, komen see trigj un seenen see daut, et es aula kaputt. De Frues sent wajch, de Kjinja sent wajch, daut Vee es wajch, de Schop sent wajch, de Baules, waut emma doa es, de Kameel, waut doa dan sea vewieet wia, daut es aula wajch. Un dan kjemt David trigj. Un enne Städ David sajcht: "Mie fält een Wuat von Gott", dan sajcht hee, daut es dit: "Ekj mott ieescht met mie ieescht mol apoat gonen. Ekj feel mie soo wee, ekj feel mie soo, daut es aula ut." De Mana, dee siene ieejne Mana, hoowen Steena opp un säden: "Ons Kjennich es nich von Gott un dee es jäajen ons, wie woaren am doot kjielen. Dit es jenuach, wie kjennen nich lenja met disen David toop läwen." David dreid sikj rom un kjneed sikj han un säd, sajcht et dit, sajcht et doa, soo sajcht, ekj woa nich gaunz läsen, oba dit es soo interessaunt. Läs daut selfst äwa, sajcht daut es dit. Un ekj hab emma een Bilt, wan ekj Bibel läsen doo. Un dan sach ekj daut, David, dee schmeet sikj ver dän Harn. Un dan sajcht hee: "Miene Seel es bedrekjt, ekj weet nich, wua ekj han saul, oba Har, ekj well mie en die dreien. Stoakj mie fresch, daut ekj en die woa stoakj sennen, dan es mie daut eendoont, waut de Menschen denkjen doonen." Dan sajcht de Har: "There you go. Dit es waut ekj well." Daut sajcht de, David funk siene Stoakjheit en dän Harn fresch. Un wan hee siene Stoakjheit fresch haud en dän Harn, waut jleew jie dan, daut deed et dan? Dan säd de Har: "Nu woa ekj die een Wuat jäwen, waut du saust doonen." Oba wan du die nich diene Stoakjheit ieescht aunfangen deist, daut diene Seel stoakj es, weetst du waut? Wan du dan een Wuat von Gott hast, dan mest du daut Wuat opp, daut daut nirjentwua kaun eene Frucht brinjen en dien Läwen. Moak sure, daut diene Seel tus jestoakjt es, wan kjeena rom die es. Moak sure, daut diene Seel jestoakjt es, wan du die daut gaunz schwakste feelen deist en diene Area. Wan du die feelen deist, daut diene Kjinja sent jäajen die, du feelst die soo, diene Elren sent jäajen die, du feelst die soo, dien Boss es jäajen die, du feelst die soo, aules rom die, daut jeit jäajen die. Weetst du waut? Dan finj een Plauz, wua du sajchst: "Miene Seel finjt de Stoakjheit von Gott, de Krauft von Gott. Ekj well dit aula to seenen, ekj well de Krauft von Gott, well ekj daut ieeschte han fa miene Seel. Daut ekj woa eene jesunde Seel han." Nu, wan dee jesunt es, dan lot mie dit sajen, wan Gott die dan woat een Wuat jäwen, dan woascht du met daut Wuat kjennen omgonen. Un daut Wuat woat Frucht brinjen. Un daut Wuat woat derchjefieet woaren. Un dan aus de gaunze Welt jäajen die es. Un dan aus dee aula die woaren Steena opphäwen, woaren die wellen doot kjielen. Oba du woascht sajen: "Ekj hab eene jesunde Seel. Un ekj läw em Jeist. Un ekj woa daut doonen, waut hee jesajcht haft." Oba weetst du waut? Väle Christen vondoag, aus du daut jleewen deist, doa sent Christen, dee läwen, dee doonen soo dit. Enne Städ to äare Seel räden doonen, räden dee to dän Jeist. Dee läwen en äare Seel un räden to dän Jeist, which du un ekj sellen en ons, wie sellen em Jeist läwen un to onse Seel räden. Un nu woa ekj een kjlien bät sajen, waut et luden deit. Wan du ieescht derch Weedoag gonen deist, dan motst du nich met dee Weedoag to Gott räden. Woo von de Wajch? Daut du woascht proowen dän Jeist to belieren, daut de Jeist saul daut aunnämen, woo du vondoag läwen deist. Du motst dise Weedoag, motst du em Jeist läwen, dan motst du em Jeist to de Weedoag räden, daut de Weedoag woaren horchen, waut de Jeist sajen deit. Daut es soon groota Unjascheet, wan du dit ieescht woascht vestonen. Wan du zemorjes oppwakst, du feelst die utjewrungen, du feelst die gaunz rauf. Weetst du waut, daut es de Seel, waut doa bedrekjt es, daut es de Seel, waut doa meed es, daut es de Seel, waut doa haft groote Dinja veleicht derchjegonen. Wan du dan woascht no dee Seel gonen un woascht sajen, ekj well von dise Seel vondoag nämen un woa to dän Jeist räden. Weetst du waut, dan saul de Jeist sikj opp eemol kjneeen un sajen, ekj woa daut doonen, waut de Seel sajen deit. Un daut saul kjeenmol soo daut sennen. Du saust däm Jeist horchen, dan saust du to diene Seel räden. It is okay with you. Veleicht fält die bloos mol een bät Koffe. Seel, du best gaunz okay. Go drinkj mol Koffe ut. Seel, daut es gaunz okay met die. Go doo mol een bät Eia äten. Doo mol some Dinja een bät äten. Doo mol die mol oppbuen. Wie woaren aula schaufen, du best gaunz okay. Wie woaren mootich sennen. Du darfst vondoag nich doll sennen, du kaust mootich sennen. Dan fangst du aun, doa to räden un sajchst, hey, daut es okay. Go em Spieejel nenn, kjikj de Seel aun. Dan sajchst du doa opp eemol hastich, hey Seel, weetst du, woo du un ekj latst een derch dän Riefa gonen? Daut du wada fresch woaren deetst, daut du wada oppjebut woascht. Kaun die daut noch denkjen, Seel? Weetst du daut, daut en de Bibel David, dee deed de Seel en sikj apoat nämen? Un dan säd hee opp eemol hastich, neem hee de Seel besied am opp dän Stool nopp. Dan säd hee, dee Haunt, daut hee de Been toopbinjen un Oarms toopbinjen, daut hee nich moven kunn. Dan säd hee, Seel, weetst du, woo du un ekj ons daut latst jinjen? Kaun die daut noch denkjen, woo goot Gott wia? Kaun die daut noch denkjen, woo goot Gott latst to die wia, waut du kust, wan et sikj soo feeld, daut aules jinkj to nuscht un daut daut schaufen deed? Dan must hee siene Seel sajen, aha. Dan sajcht hee, okay, dan komm trigj en mie nenn, dan woa wie toop läwen. Wan du daut nich jleewen deist, daut et dit schauft, dan proow daut. Du motst, diene Seel mott belieet woaren. Dee mott jerat woaren. De Jeist mott nie jebuaren woaren, oba de Seel mott jerat woaren. De Seel, dee deit ons Läwen kaputt moaken, wan wie nich weeten, woo met dee omtogonen. Onse Seel es aul daut, waut wie ons feelen doonen. Du weetst, sajcht daut, daut woat even, daut sajcht, hat nich Angst fa dise Menschen, waut dee junt woaren aundoonen. Oba hat Angst ver däm, dee wäajen jun Kjarpa un june Seel kaun en de Hal nenschmieten. Waut meent daut met daut? Daut meent, jun Kjarpa un june Jefeela woaren en de Hal to feelen gonen. Wäajen de Seel, waut en ons bennen es, daut es dee, waut de Feelunk haft. Daut es dee, waut derch ons lieden deit. Daut es dee, waut derch ons aules, waut aunjeit. Mott sajen, wan du wurscht sajen, eenjemol sajen Kjinja soo steit, un ekj weet krakjt, waut daut schaufen deit. Ekj weet daut en mien Läwen. Ekj haud sea feine Elren, bloos jie weeten daut. Oba doa wia, ekj deed emma zemorjes oppstonen un moaken. Daut wia miene Oabeit, okay? Emma zemorjes oppstonen, moaken un soo moaken. Daut jinkj mie sea scheen, ekj haud mie aul jelieet, ekj durf kjeene Koo spanen, daut jinkj mie mau noch goot. Kjeen Tia opp dise Ieed haud ekj Angst ver, okay? Waut Vee wia, daut durf kjeen Tia wua mie utfieren. Daut jinkj mie scheen, ekj haud mie jelieet, aul dise Dinja. Un ekj deed emma moaken, oba ekj haud een, ekj haud een Brooda, un dee es hia nich bie, oba dee Brooda, dee jleewd noch siene Partys to doonen. Un ekj deed emma moaken, okay? Un opp eenen Dach, ekj feeld mie noch schlajcht, wia een Dach, veleicht haud ekj miene Seel jewast. Best von nä. Okay, oba ekj säd to mienen Brooda, ekj säd, woascht du vondoag oppstonen un woascht du gonen moaken? Un mien Dad, dee haud uk kloa, John es de Malkja bie ons. Du, daut es kjeen aundra, wan daut nich soo es, dan woa wie daut beräden, waut daut soo es, okay? Un dan stunt mien Brooda opp un jinkj to moaken. Dan opp eemol kjemt mien Dad aun un sajcht, wua es John? Un dan sajcht dee, dee schlapt doa, nich? Un dan wist ekj aul, oh, oh, this is bad, okay? Nu woat et hia de Morsch voll jehaut. Soo, ekj hupst opp. Un ekj trock mie schwind aun un jinkj ekj rut. Un weetst, ekj wia een bät oola Grootvoda, weetst, ekj docht, daut ekj wia, I don't know, scared of woo bät soo wia. Oba dan jinkj ekj rut un dan kjeem mien Dad aun un säd: "John, wua wieescht du?" Ekj säd: "Ekj schleep bie." Dan säd hee: "Junges, soo doo wie bie ons nich." Un dan kjrieech ekj sea een Footmarsch, wiels ekj jinkj bloos soo gaunz naut bloos auf, ekj jinkj bloos soo oolt grootvoodich auf. Un mien Dad säd, ekj sull mau no am horchen. Ekj deed nich, kjrieech een Footmarsch. Un wan ekj doa schon jekjräajen, dan kjrieech ekj noch mien Oama, soo väl een Kopp, de Oama buach gaunz toop, weetst du? Daut ekj, puh, een Blach, oba kjrieech ekj een Kopp. Okay, waut ekj nu well sajen, de Kopp, dee haud hee doa fein Knubbel, un dan wist ekj, daut miene Been bosja kunnen aus ekj ieescht kunn, nich? Ieescht jinkj ekj soo stell, gaunz stell, nich? Ekj docht soo, whatever, ekj doo emma mie, un ekj sie soon feina Mensch, ekj doo daut tus aula, nu saul eemol een aundra, nu kjrieech ekj aul soo stell, dan haud ekj schon dit jekjräajen un dit jekjräajen, dan deed ekj ran, okay? Ekj well uk soo een Kooschtoben sennen, dan deed ekj bloos fuaz soo bosich, okay? Dan ran ekj to däm. Oba ekj well junt sajen, dit waut ekj ha, ekj hab mea Moot jekjräajen, oba dit wia eent, dit wia een groota Jung, weetst du? Un wan ekj groot wia, waut ekj dan doa jehaft kjrieech, daut deed een bät domm aun diene Goal, nich? Mien Dad es aul nich rom, ekj leew mien Dad von Hoaten. Mien Dad wia, de latste Joa, ekj leew däm von Hoaten, opp Iernst, soo kaun ekj sajen. Oba eent, waut ekj junt sajen, dit waut dee mie aunjedonen haft, mie kaun uk goot denkjen. Oba daut haft mie sea, sea weinich aun miene Seel. Because doa wort bloos kjlien bät Fleesch derchjeheft. Oba mien Dad, somebody, deed mie ieescht mol noch soo utbrellen. Un sajen, daut ekj nuscht wieet wia un daut wudd bäta sennen, wan ekj nich wudd opp dise Ieed sennen jewast. Mien Dad haft mie jesajcht, wudd bäta sennen, wan ekj nich wudd rom sennen. Un mien Dad säd een poa Mol to mie, ekj kunn von Hoff gonen un ekj sull kjemma mol trigjkomen. Un ekj well junt sajen, met disen Oama een Väahäwen un daut een Footmarsch jäwen, daut ekj kjlien bät opphäwen deed. Daut deed mie aun mien Fleesch un ekj wia, daut kjrieech ekj aula äwa. Oba waut dise Seel jesajcht wort, daut dee nich gaunz kluak wia, miene Breeda, ekj weet, daut see nich bie, freit mie uk sea. Oba ekj weet daut eemol, doa kaun ekj noch soo kloa denkjen, ekj haud mie emma aunjestoot aus een kjliena Jung. Un dan eenen Dach, dan kjeem mie een Brooda un dee wort nervous mie aun denkjen. Oba dan kjeem dee no mie un dan sajcht hee: "John, ekj kaun daut bloos feelen, die rieekjt daut doa bowen nich gaunz too. Wan du hast Aunstoot jehaut, daut spint doa bowen bloos, daut deit een bät backe wajch." Ekj jinkj dan, ekj jinkj em Bad nenn, ekj weet noch krakjt, wie hauden soo dit, hauden wie eene Stow, dee wia soo dit de Lenj. Ekj jinkj doa nenn un jinkj ekj doa no Akj, doa wia mien Bad, opp disen Wajch. Ekj schmeet mie doa opp daut Jesecht nopp un ekj schrieech aules ut, waut ekj kunn. Ekj säd: "Ekj sie kluak, ekj sie kluak, ekj weet daut nich, ekj sie kluak." Dan emma wada säd hee to mie: "Du weetst daut secha, daut du nich kluak best." Dan säd ekj wada: "Ekj sie kluak, ekj sie kluak, ekj sie kluak." "Nä, du best nich kluak. Wan du weetst, woo diene Kjinja daut deit, wan du dee sajen, dee sent nich gaunz kluak. Wan du jleefst, du hast dee daut bloos eemol jesajcht, see sent nich gaunz, gaunz kluak." Weetst du waut? Somehow feelt sikj ons daut soo. Daut es eefach bloos soo. Ekj kjikj mie rom, ekj kjlieta mie rom, ekj weet daut noch krakjt, ekj doo opp Nest, opp de Kjessen rom, ekj kjlieta mie doa rom, kjlieta mie doa rom, un doo met mien Kopp doa stell aum Dol bowen, un ekj säd: "Ekj sie, ekj sie, ekj sie, ekj sie." Un ekj hab velangt, ekj road un schrieech un schrieech. Un nu, wäa emma hia well, kaun sikj hia bie, kaun mie bejaumren, waut emma hee well, daut fält nich. Ekj well junt bloos sajen, woo hunjsch eene Seel es. Un bat doa es äwa wia, doa kjrieech ekj daut, daut ekj een kluaka Mensch wia. Ekj stunt opp, ekj säd: "Ekj well emma kluak sennen, un ekj sie nich onkluak. Ekj sie kluak." Un wan jie jleewen, ekj un miene Breeda, wie deeden ons meist jieda Dach derchhäwen. Ekj un miene Breeda, wie han, doa jinkj nich soo leicht een Dach derch, daut wie ons sea, sea vekloppen deeden. Klaus weet daut noch mea, waut wie deeden. Oba ekj un mien Brooda Jap, wie han ons derchjeknackt un derchjeknackt. Jrods ver mie ekj befrieen un kjiel ekj dän noch ne Täne ut. Daut weet ekj noch. Ekj, dee wia daut emma doa. Oba weetst du waut? Daut haft mie kjeenmol soo jebodat en mien Läwen, aus wan see to mie säden, ekj wia nich gaunz kluak. Un wan see to mie säden, du best een Schmaltrol. Ekj wia een kjliena Vata, weetst du, ekj wia een Vata, säd, ekj wia een Schmaltrol, weetst du. Weetst du waut? Daut haft somebody nich bie. I know, it's kjeene Rol nich, nä? Daut, du deist somebody nenn en dien Läwen, wua du motst met dealen. Un diene Kjinja, dee han ne Seel. un du hast uk eene Seel. Ekj well die sajen, wan een Kjint noch mol jescheit em Belt un äwa een Hinjawäajen kjricht, daut es sea väl bäta aus dän gonen utmorschen, waut daut fa een Mensch es. Wan daut noch mol fält, noch mol een bät hinja em Stool gonen un jescheit doa een Deel soo, wäm ekj jleew, aun de Schenkjes sent, mau de Vestaunt toop jeknakjt. Wan daut doa noch mol een bät äwa deit, daut de Vestaunt bäta denkjen. Un weetst du, daut fält noch mol, daut met toop, waut daut met jesinjen deit bäta. Oba ekj well junt sajen, wan du jeist dien Kjint utbrellen, daut es opp eene gaunz aundre Area. Wan du dien Kjint jeist sajen, waut daut von Hinjawäajen es, waut daut von Vata es. Ekj weet daut bloos, woo sea ekj met mie schaufen deed, waut dee mie hauden jesajcht, ekj wia een Schmaltrol. Un ekj kunn sajen, dee sent aula Vata, waut dee to mie säden, daut ekj nich sie. Hallo? Oba ekj well junt sajen, de Seel es opp iernst wichtich, waut du met dee deist. Un ekj deed emma wada, ekj säd, no, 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 ekj sie nich de Schmaltrol, ekj sie kluak, ekj kaun et doonen, ekj woa et doonen, dit woat schaufen, wie woaren dit doonen. Un ekj well junt sajen, vondoag dän Dach kaun ekj seenen, waut ekj hab met jefeit en miene junge Joaren. Daut es nich, daut es met aule Sorten veschiedne Dinja. Lost wist ekj nich, daut daut Sind wia, soo doa läw ekj gaunz benn. Oba ekj säd, een aundret, doa hab ekj must feiten en mien Läwen, daut ekj doa rut kunn komen, daut ekj mie wuag met Menschen to räden. Wan du jleefst vondoag, un ekj sie een Mensch, ekj well mie hia to räden, ekj hab nich Angst fa junt, daut stemt. Jie sellen fa mie han, no, jie han nich. Oba ekj saj, ekj hab nich Angst vondoag fa junt, oba daut es bloos wäajen miene Seel haft kunt jeheelt woaren. Ekj haud veleicht aul jesajcht, oba wie fuaren no Franz Panna en Gnodenfeld. Un ekj road aus kjlien Kjint, ekj wia, like, 13 ooda 14 Joa oolt. Dee fruach bloos, waut schot die? Road ekj loos. Weetst du, mie deed wee, wan Menschen mie waut froagen deeden. Because soo wia somewhat benn, ekj haud somewhat, ekj docht soo, ekj sie nich goot, ekj kaun et nich. Oba ekj jesajcht haud, dit nich mea toom Enj komen. Ekj weet, daut ekj sie wäa. Ekj weet, daut ekj kaun waut. Ekj weet noch krakjt. Un wan du mie vondoag mie woascht utlachen, du kaust wellich doonen. Oba ekj saut en Jreenfua benn. Wie hauden en Jreenfua, dee hauden een Spell, okay, daut es meist aulahaunt. Ekj schrof daut Spell opp, ekj weet noch krakjt, wua von de Gauss ekj wia. Un ekj weet noch krakjt, wua ekj fua, un ekj sat mien Hoot opp. Daut wia een bät spetza, wie säden ieescht een Taco-Hoot, weetst. Dee wieren emma soo fief, dee wieren emma Stekj, 10 Stekj en de Kap, un dee wieren, hauden soon spetzen Hoot. Daut jie soon spetzen Hoot, daut dee nich vebie, nä? Soo, dän Hoot haud ekj opp, un ekj sat mie doa benn dol, un ekj kjikj no dän Spieejel, un dan säd ekj, John es groot. Un John woat groote Dinja doonen. Ekj wia, ekj probably was aun 13, 14 Joa oolt dan jewast. Dan säd ekj, John kaun daut doonen, un ekj sie een gooda Mensch, un ekj woa daut doonen en mien Läwen. Wan du nich hia mie utlachen deist, daut es mie krakjt doonen. Oba soone Dinja kaust du weeten en dien Läwen, waut die passieet sent. Wua du opp eemol hast, ekj hab äwajenomen un jesajcht, miene Seel woat okay sennen. Un krakjt soo deed David. David neem sikj apoat un säd, miene Seel es okay, du kaust daut doonen. Un daut es waut du un ekj motten vondoag doonen. Wie kjennen nich onse Seel loten doa, wua dee daut jankren deit. Wan du zemorjes oppsteist, du jeist los, du sajchst, ekj hab mie bloos vondoag mol, soo aus ekj mie feel, de Sach hab ekj jeläft. Weetst du waut, du best een Loser, wan du soo staut deist. Nich toom waut ekj die well rauframen. Ekj saj bloos, daut es woo du läwen dan deist. Wie kjennen nich no onse Jefeelen gonen. Wan du west bloos wäajen die feelen deist, dan weet ekj, weetst du waut, dan woascht du nervous en dien Läwen wiedakomen. Du motst sajen, ekj jleew daut, waut daut Wuat sajen deit. Ekj woa strengthen myself in the Lord. Ekj woa miene Uagen oppläajen met am. Ekj woa gonen. Ekj woa daut gonen läwen. Soo waut ekj woa daut utläwen, waut hee mie beroopen fa haft. Menschen sajen, dit es wäa ekj sie. Oba de Har sajcht, dit es wäa ekj sie. Wan ekj mie aun am hoolen doo, dan kjikj ekj nich no Menschen. Oba wan ekj no Menschen kjikjen doo, dan kaun ekj nich no am kjikjen. Soo ekj bäta drei mie no am. Soo waut Menschen motten von mie wajch. Oba weetst du waut? Menschen, dee woaren die opp dise Ieed een gooden Nomen jäwen, wan du doa emma un emma west veschaufen, na, dee woaren veleicht nich, oba daut es waut mieeschte Menschen veschaufen doonen. Dee wellen een gooden Nomen opp dise Ieed han. Weetst du waut? Muchst du een gooden Nomen doa han, met am, soo waut de aundre waut hia sent, waut met die toop wellen gonen, lot dee die, waut emma die nanen. Oba wan du die woascht jesunt sennen en am, diene Seel woat jesunt sennen, dan es die daut opp eemol een Dank, aus dee die beese Fient nanen, ooda aus dee die een Gott nanen deit. Wan dee die een Gott nanen, dan weetst du, wäa Gott es. Wan dee die een Fient nanen, dan dan weetst du, wäa de Fient es. Daut es beides nich, waut dan aun die naunkjemt. Un daut woa ekj gaunz nau, daut es waut en mie es un daut es waut en die uk kaun passieren. Em Nomen von Jesus. Oba Menschen, waut doa romgonen dan, dee komen hia en soo veleicht, wan dee Menschen komen, dit es waut de Herr mie jistren soo wiesd. Un dit well ekj hia sajen, dan woa wie bäden. Oba ekj weet nich, waut jie dan denkjen dan. Oba ekj well junt sajen, wäa kjant dän Story aula von Samson? Jo, jie kjanen dän aula, nä? Ekj darf nich mea froagen. Oba Samson, daut wia eena, dee haud een Deel Krauft. Oba Samson wia eena, dee haud de Harlichkjeit Gottes opp sikj. Daut es wuarom dee Krauft haud. Dee haud nich Krauft wäajen Menschen dän jejäft, oba dee haud Krauft wäajen de Harlichkjeit opp sikj haud. Un dan fruach ekj dän Herrn, waut meent dit? Ekj deed de Kjinja een Story läsen, ekj deed soo een Story läsen, dan läs ekj dän Story, dan kjikj ekj daut äwa von Samson, un dan docht ekj, waut es, waut Samson haud, waut ekj von dee en mien Läwen kaun haben? Dan sajcht hee soo, un dit wia crazy. Dan säd hee, vondoag dän Dach, sea väl Christen, dee loten äare Harlichkjeit aufschnieden, daut es wuarom dee nervous Krauft haben en mie. Dan fruach ekj, woo jeft daut? Dan sajcht hee, wan een Mensch emma aulawäajen mott aules rutblosen, waut hee eemol von Gott jekjräajen haft, daut es, dee lat siene Hoa aufschnieden. Okay, ekj saj, waut es daut? Sajcht hee, wan dee met die kjemt, dee vetalt sest nuscht, aus dee dise Wäakj beläft haft met Gott. Daut es aules, oh jo, ekj sie dee, ekj sie dee, ekj sie dee, ekj hab aules beläft. Sajcht hee, dan lat hee sikj de Hoa aufschnieden. Daut saul emma no am wiesen, nich no die. Un dan saj ekj, okay, waut meent daut dan? Dan säd hee soo, väl mol deist du de Glory en dien Phone sharing, wua du nich sust. Waut de Herr die secret jesajcht haft, pauss opp, wäm du daut sajen deist. Wan wie hia seenen, dan em Oolen Testament, Samson wia eena, dee wist sea goot, daut, na, waut? No, oba daut fangt met L aun. Ekj läs daut hia jrods noch. Waut es dan opp Plautdietsch? Okay, well. Lisa? No, daut wia. Oba weetst du waut? Dee wist daut, daut siene Secret en am wia, sull hee nich dee vetalen. Un nu woat eena sajen, wisten daut mea Menschen, daut Samson Krauft haud wäajen siene lange Hoa? De Elren wisten daut, un ekj jleew, doa wieren noch some mea Menschen, waut daut uk wisten. Because wan du ieescht voll jepompt best von Gott, du motst somewäm daut sajen, wäm du leewen deist. De somewäa wist daut, waut doa uk wia. Daut wia nich, daut Samson sull aulawäajen von dit stell sennen. Oba hee sull to siene Fiend stell sennen. Siene Fiend sullen nich weeten, wua siene Krauft wia. Un waut mie vondoag interessaunt es, en jieda Mol kjemt eena, dee kjemt no mie un dee well weeten, wuarom ekj soo doo, aus ekj doo. Un weetst du waut, ekj weet daut ea krakjt, aus dee om miene Hoa well jniewlen. Wan daut een Mensch es, waut de sest nuscht aus eene lange Näs haft, nich soo, okay, eene lange Näs haft, un well siene Näs bie mie bennen haben, dan well hee om miene Hoa jniewlen. Un wan hee miene Hoa woat to hoolen kjrieen, wan hee dee kaun fangen un to schnieden, dan kaun hee om miene Krauft schaufen. Un daut es wuarom wie vondoag Mana un Frues Gottes sent, waut doa nich mea Krauft von Gott haben. Because wan wie eemol waut haben, wan een Mensch Buße deit, daut ieeschte woat daut äwahnen, daut Social Media. Wan een Mensch something met Gott beläft haft, daut ieeschte woat äwahnen, daut sajcht, oh, Gott haft mie something jesajcht, ekj mott daut schwind Social Media, ekj mott daut schwind to de Menschen aula sajen. Ooda wan du something bejäajent best, du motst schwind aules vetalen, waut du beläft hast. Pauss opp, wäm du daut sajen deist. Daut es waut de Herr mie wiesen deed. Säd hee, wan ekj die hab Wuat jejäft, woo du woascht anointing un Menschen woaren Diewels rutjedräwen woaren, daut es nich, daut du daut jieda een saust sajen. Wan daut schaufen deit, daut ekj daut to die jesajcht hab, dan lot dän daut selfst utfigren, waut fa am schaufen deit. De Mensch woat vondoag woaren sajen, wan daut bie die schaufen deit, woo deist du daut? Weetst du waut? Froag am. Wan Menschen komen sajen, du deist prophesying, ekj well uk, ekj well, daut kjeemen Menschen no mie, dan saj ekj daut, du deist prophesying, un ekj well uk haben, daut ekj uk well prophesying, doo mie Henj oppläajen, daut ekj uk well kjennen prophesying, soo aus du prophesying deist. Ekj saj, ah, ah, daut woat nich stonen. Sieekj die daut aun. De lange Hoa woascht du mie nich vejniewlen. Un auf du een Mensch, waut du nich west, gonen ut Leew, to Menschen räden. Dee well siene Seel voll Weedoag de aundre Menschen gonen jäwen un dee mott jescheit sennen, woo nuscht met an wia. Ekj kjan dän Mensch. Ekj wist, waut hee well. Oba weetst du waut, wan du dan fuaz sajchst, oh, dit es eena, dee moakt sikj mau opp fa Gott. Oh, dee woat uk waut von Gott waut haben. Weetst du waut? Dee, woo heet, woo? Dalila? Met de D? Dalila? Dalila. Okay. Dalila kjeem soo aun, soo mietich un soo schmock, dee säd: "Ekj well aules waut du hast, daut well ekj uk. Woo kaun ekj mie aun die länen?" Weetst du waut, ekj jleew, dee haft sikj bät aun dän jelänt, haft dän schmock met de Finjasch bät befoaren, haft dän bät lenjs dän sien Boat jefoaren. Weetst du, somebody haft dee jedonen, waut Mana aula wellen haben. Jie weeten secha, waut Mana wellen haben. Fru saul ekj bät befoaren. Oh, you're good. Oh, you're so good. Weetst du, dee wist krakjt, waut dee sull doonen. Un doa steit dee opp eemol, säd: "No, ekj go jäajen dit." Un doa. Un daut es waut wie doonen, wan wie vondoag onse Harlichkjeit, waut Gott ons jejäft haft. Weetst du, en 1. Korinta 11 rät et von de lange Hoa, daut sent de Harlichkjeit Gottes, daut es de Ea Gottes, daut es de Harlichkjeit, waut Frues oppem Kopp droagen doonen. Un daut meent eena, daut em Oolen Tastament, daut dee nich siene Hoa aufjeschnäden woaren, dee saul nich, aun de Harlichkjeit Gottes saul nich jeschnäden. Wan ekj hia hab eene Harlichkjeit, waut opp die es, lot dee nich von aundre Menschen die wajchstälen. Sto faust. Wan daut noch mol brukt oppstonen, wan Menschen die fangen aun aufzufroagen, aufzufroagen, sto opp. Go rut. Wan Menschen mie fangen aun WhatsApps to loden, wan ekj een kjlien Stootje opp eemol haustich, dan saj ekj: "It's enough." Ekj weet krakjt, wua jie han wellen. Jie wellen mie seenen to Schaund to brinjen. Un jie wellen sest nuscht aus seenen, mie aul miene Tiet wajchtostälen, sonda waut ekj saul de Tiet haben met Gott. Un doa sent oba soone Menschen, dee roopen mie aun, un ekj weet gaunz jeneiw, dee haben eene Leew fa Jesus. Dee wellen mea lieren. Dan well ekj dee halpen. Oba weetst du waut? Wie woaren ons nich loten irjentwua romjeniewlen, waut doa nich saul. Because wie haben daut jekjräajen fa eene Uasoak. Un besonda, wäa daut kjricht, daut kjricht de Mame, wäajen dee haud Gott jesocht. De Mame haud Gott jesocht. De Mame well dän Wellen von däm Voda wellen. Daut es waut de Mame well. Un weetst du, wäa daut kjricht? Daut kjricht de Sän. Oba lot mie dit sajen. De Sän, dee paust nich opp, waut hee jekjräajen haud. Un de Sän, dee schmeet daut wajch. Un de Elren musten doa lieden. Un ekj well die sajen, wan du nich met de Harlichkjeit Gottes woascht, die selfst oppaussen, waut Gott die jejäft haft, dan woascht du un dee, wäa met die toop sent, lieden. Un ekj well die bloos vondoag sajen, daut brukt nich aule Menschen weeten, waut Gott die jejäft haft. Maybe mucht daut sennen, waut du doa saust waut met doonen. Gaunz apoat en dien Läwen. Un weetst du, ekj sie een Mensch, ekj hab soo väl oppjemest met dit. Wan Gott mie een Wuat jeef, dan docht ekj, dit wia de gaunze Welt äa Wuat. Dan schmaut ekj mie rom un ekj wudd Menschen haben, dee daut jlikj wellen noräden. Soo sea aus ekj kunn, wiels Gott haud mie een Wuat jejäft. Weetst du waut, sea väl wia daut, daut ekj sull tru sennen met daut Wuat. Un ekj well die bloos sajen, wan Gott die een Wuat jeft, sie tru met daut un läw daut ut. Un wan du daut kaust, wan ekj daut kaun, wan Samson daut uk haud kunt, dan kaun jieda eena daut opp dise Welt. Oba Lost, daut es een Dinkj, daut woat waut sennen, kaun die waut brinjen, daut du woascht nä sajen to daut, waut Gott fa die haft. Lot nich Lost opp dise Welt die rejieren. Du weetst krakjt, waut bie die Lost es. Jieda eena hia bennen haft somewhere en sien Läwen Lost must kjamfen. Ooda du deist noch daut kjamfen. Veleicht woascht Läwenstiet doa met kjamfen. Oba weetst du waut, kjamfen un die de Tung utstrakjen un die de Haunt jäwen, daut sent twee veschiedne Dinja. Kjamfen, daut es nich soon Dinkj. Un daut sie ekj jeworden en mien Läwen. Kjamfen es nich soon Dinkj. Du sajchst, du woascht nerwes irjentwua han enjejäft. Kjamfen es, du hast emma kloa en dien Läwen, dit es nich wäa ekj sie. Ekj sie daut, wäa Gott sajcht, wäa ekj sie. Kjamfen, opp eemol haud ekj een Mensch, ekj hab no mie un säd, ekj hab jistren de Sind jedonen, nu jleew ekj nich, daut wia aula verbie, waut ekj jedonen hab. Weetst du waut, wan du jistren hast de Sind jedonen un du best oba nich daut, du weetst nich, du best Gott, diene Uagen dreien om, du weetst daut, waut hee fa die haft. Weetst du waut, daut es nich, daut du die Haunt jäwen deist fa daut. Daut es, du kjamfst daut. Oba lot mie dit sajen, du saust dän Kaumf äwakomen un verwoats gonen en dien Läwen. Wan wie 20 Joa met een dautselwje Dinkj kjamfen doonen, dan es et, daut Gott nich Krauft haft, om daut äwakomen en ons Läwen. Un dee haft daut, wie weeten daut goot. Dee well haben, wie sellen Äwakomen sennen. en dise Welt. Oba mucht wie vondoag reed sennen toom Jo sajen, daut Gott ons kaun strengthen en onse Läwes. Daut wie woaren, onse Seel woat jeheelt sennen. Un hee woat ons een Wuat jäwen, soo aus Samson kjrieech. Un wie woaren nich loten de Mank kjnäwlen. Wie woaren gonen un wie woaren daut derchfieren en dise latste Tiet. Ekj jleew daut doa woaren Secrets en ons Läwen sennen, waut de Herr fa die haft, waut mie nuscht kjemmren deit. Ekj jleew daut de Herr woat die Dinja sajen, waut fa die es, un mie sajen, waut fa mie es. Doatoo es de Heilje Jeist hia. Doatoo well hee ons jäwen. Oba weetst du waut, daut es dan oba nich, wie wellen ooltmässich sennen, sajen, die kjemmat daut nich. Wan Gott waut sajcht, wan daut es toom wiedajäwen, dan woa wie wiedajäwen. Em Nomen von Jesus. Soo, Halleluja. Wie aula oppstonen, wie woaren bäden. Ekj bäd daut onse Seel, soo aus en Johanes 3 sajcht, et sajcht daut. Soo aus onse Seel prosperen deit, soo woat ons Läwen gaunz prosperen, ons gaunzet Läwen, aules, aules waut en ons es, woat prosperen, daut woat mea woaren. Un daut bäd ekj, daut vondoag woaren jesunde Seelen sennen, besonda Voda un Muttasch, daut jie woaren jesunde Seelen haben, jie woaren june Kjinja nich june Seelen tweibräakjen. Un jie aus Breeda un Sestren, jugent wäa hia sent, wan jie wellen weeten, woo jie june Famieljes, june Breeda un Sestren kjennen destroyen, un dee kjennen mau bat mau gaunz kaputt brinjen, dan räd to äare Seel schlajcht. Un wan jie wellen weeten, woo jie woaren de baste Siblings haben, de baste, waut junt woaren opphäwen, un wan dee woaren derch schwoare Tieden gonen, dee woaren junt lowen, daut es dee, waut jie woaren goot räden to dee. Dit meen ekj nich jlikjjeltich, ekj weet daut nich, dit es soo wichtich aus et Owents gonen deit. Breeda un Sestren, wan jie wisten, woo wichtich daut wia, daut wie to onse Breeda un Sestren wudden goot räden, dan wudden wie oppaussen, waut onse Wieed ut ons Mul rut kjeemen. Jesus, ekj bäd, daut dise Grupp, dise Breeda un Sestren, diene Brut, dien Kjarpa, ekj bäd, daut wie woaren eensennich sennen. Daut wie woaren die lowen, daut Johanes 17 sajcht, wie woaren een Senn haben, daut es die lowen un die priesen. Wie woaren jesunde Seelen haben. Wie woaren ons stoakjen loten en dän Harn. Soo aus David deed. David leet sikj stoakjen en dän Harn, dan jinkj hee trigj. Un dan must dän siene Mana, waut dän ieescht wullen steenjen, dee sagen daut opp eemol, nu kjeemen de Frues trigj, nu kjeemen de Kjinja trigj, nu kjeem aul daut Hab un Goot trigj. Un mea aus daut kjeem trigj. Wiels David haud sikj stoakjen loten en dän Harn. Thank you, Jesus. Halleluja. Jesus, daut es mie endoont, waut Menschen sajen doonen. Oba du hast jesajcht, un daut jleew ekj, un ekj woa gonen. Un ekj woa gonen, un ekj woa stonen, un ekj woa daut derchfieren. Wie woaren seenen, nich bloos dise junge Menschen woaren frie woaren, de elre Menschen woaren frie woaren. Wie aus Mexikauna ooda Dietsche, wua emma wie woaren sennen, wie woaren toop een Harn deenen. Un wie woaren trigjkomen aus Frues un Mana un woaren Gott lowen. Un wie woaren mea haben aus jemols ea. Un dee Fiend, waut sent jäajen ons jewast, waut ons haben wullt steenjen, dee woaren opp eemol seenen, dit es actually goot. Dee woaren metkomen, woaren met ons toop Gott lowen. Ekj dank die, Jesus. Halleluja. Praise Jesus. Ekj dank die, Jesus. Ekj pries die. Daut en die kjenn wie stoakj woaren. En die kjenn wie daut derchfieren. Halleluja. Thank you, Jesus. Oh, Halleluja. Un wan some wäa von ons hia soo es aus Saul, waut sikj nich woagt ver dän Harn to komen, dee mott emma een aundren haben, dee mott emma some wäm säajnen opp dise Ieed, daut dee waut räden, wan dee nich Angst haft, dee deit sikj selfst nich strengthen, dee jleeft, dee kjricht dee bloos derch aundre Menschen. Ekj bäd, daut diene Seel woat vondoag jeheelt woaren. Saul jleeft nich, daut hee kunn ver Gott komen. Hee must emma no Salomo gonen. Un Salomo, dee must am räden, ieescht wan hee doot wia, socht hee noch no dän. Ekj well die sajen, muchst du no daut Läwen gonen, nich no de Doodes. Muchst du no daut Läwen gonen. Un wan daut Läwen met die es, dan kaun kjeen Doot jäajen die sennen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Un dee, waut doa doot wia, dee es fresch to Läwen jekomen. Dee, waut doa em Grauf wia, dee es rutjekomen. Dee, waut doa en de Hal wia, dee es rutjekomen. Un dee haft die frie jesat. Un dee jeft die Strength vondoag, daut du kaust gonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, aul dee, waut sikj soo feelen, daut et met an nich kaun verwoats gonen, daut dee woaren vondoag een Strength kjrieen, daut dee fresch woaren oppstonen, daut dee fresch woaren enstonen un sajen: Halleluja, ekj hab fresch Krauft jekjräajen. Thank you, Jesus. Gloria a Dios. Ekj dank die, krakjt nu, Jesus, daut Menschen hia bennen woaren fresch Krauft kjrieen en äare Seel. wua dee sent wee jedonen worden aus een kjliena Jung, aus een kjliene Mejal. Ekj bäd, daut du dee bloos muchst vondoag aunschieren un dee gaunz, daut dee kjennen jeheelt woaren. Un wan hia Mana bennen sent ooda Frues, wua dee han, de Elren han to junt jesajcht, daut helt met junt nuscht aun. Jie sellen von Hoff gonen, woo bäta sent jie wieren nich opp dise Ieed. Ekj well junt sajen, daut sent nich dän Harn siene Wieed. De Har sajcht, du best, ekj hab goot derchjedocht. Un ekj hab een gooden Plon fa die. Du woascht nich ut mien Hus rut, Maun. Un du brukst nich ut miene Famielje rut. Komm nenn. Un nemm daut aun, waut ekj fa die hab. Un nemm daut aun. Un dan opp eemol hast du von dan näakjstet Mol, wan dee wada die woaren utbrellen, dan woat die daut opp eemol nich mea soo bodren. Dan woascht du opp eemol seenen, ekj sie jeheelt. Ekj hab mie actually oppjeleit met am. Un ekj woa gonen un ekj woa stonen fa waut Woarheit es. Ooh, glory. Glory, Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Ooh, glory. Ekj bäd, daut du woascht fresch oppstonen, soo aus David sajcht, Psalm 42, soo aus hee sajcht, du woascht eene fresche Krauft kjrieen en äare Been. Dee woaren derch een Wota gonen, derch daut fresche Wota. Un doa woaren läwendje Streem von Wota woaren derch dee schälen. Em Nomen von Jesus, un dee woaren fresch oppstonen un sajen, ekj kaun rannen soo aus een Ree. Un ekj kaun fleajen soo aus een Odla. Un ekj woa fresch Krauft kjrieen en miene wings. Un dee woaren oppwaken, dee woaren fresch aunfangen to beiflen un wie woaren verwoats gonen. Ekj woa huach fleajen. Ekj woa nich mea unjen mank de Schlangen sennen. Ekj woa huach fleajen. Ekj woa von bowen kjikjen. Un ekj woa seenen, wan doa fält waut to jriepen, dan woa ekj mie jriepen, dan woa ekj daut fresch no Hecht nämen. Because bowen haft daut nich Krauft. Daut waut unjen fien es. Em Nomen von Jesus. Un wie woaren daut opphäwen. Un wie woaren sajen, em Nomen von Jesus, wie äwakomen aules, waut de Fient haft jäajen ons jebrocht. Wie sent de Äwakoma, wie sent de Jewenna, wie sent de Oppnäma, wie sent de Derchfiera em Nomen von Jesus. Woo, glory. Glory, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Ekj see bloos hia soo, weetst du, hia es dit, de Lien gonen hia doon. Un ekj see hia Hoaten, wua emma Wota oppjeschält woat. Un dan de Säulen, daut sent Säulen. Oh jo, daut es Säulen. Daut sent soone fresche Säulen. Dee schält Wota äwa, dan woaren dee wada fresch. Dan fangen dee wada aun to pompen. Dan fangen dee wada aun to pompen. Dan fangen dee dan opp eemol wada aun to jleewen, waut doa mol jesajcht worden es, waut see kjennen doonen. Thank you, Jesus. Ekj bäd, jieda Seel woat jeheelt woaren. Wua Menschen han jerät, wua Menschen han die en Massa nenjefieet met äare Wieed. Ekj bäd, daut Massa, waut Gott es, daut Wuat, soo aus daut sajcht, daut Efeesa 4:12, daut läwendje Wuat, daut Schwieet, waut aules kaun uteneen deelen. Dee woat nenkomen, dee woat uteneen deelen. Un daut Schlajchte woat rutjedonen woaren. Un daut Goode woat oppbewoat woaren. Un daut woat derchjefieet woaren. Un daut woat goode Sot sennen. Un daut woat en Ieed nenjeplaunt woaren. Un daut woat eene Arnt jäwen. Un daut woat die veharlichen, Jesus. Halleluja. Ekj dank die, Jesus. Halleluja. Halleluja. May your name be glorified. Halleluja. Halleluja. Wan hia irjentwäa es, wäa hia noch sikj feelen deit, am fält Help toom derchfieren. Weetst du, wan ekj saj, daut wie bloos no aundre gonen, dan meent daut nich, daut wie nich kjennen no aundre gonen. Daut sajcht, Jakobus sajcht, daut bekjant june Sind eena däm aundren, soo daut jie kjennen jeheelt woaren. Aposteljeschicht 7, rein gaunz äwa, daut Menschen Henj oppläajen deeden de aundre, daut dee fresch Krauft kjrieen, verwoats gonen. Daut dee de Henj oppläajen deeden, daut dee kunnen fresch verwoats gonen, daut dee fresch Moot kjrieen en äa Läwen. Wan du eena best, du feelst die soo rauf, du feelst die soo, du kaust nich verwoats gonen. Muchst du väaren komen, wie wellen vondoag fa die bäden, daut diene Seel kaun fresch Krauft kjrieen, daut du kaust Strength kjrieen toom verwoats gonen. Daut de Herr die woat opphäwen un daut hee die woat Uagen opmoaken, daut du kaust seenen. Because eena sajcht, waut ekj die saj. Samson, ieescht wort am dän siene Harlichkjeit aufjeschnäden, oba daut näakjste wort am de Uagen utjespekjt. Un dit es waut de Herr mie jistren noch wiesd, ekj well daut ieescht sajen, oba wan diene Harlichkjeit, wan du nich no de Harlichkjeit opppaust, dee waut Gott die jejäft haft, daut näakjste woaren diene jeistliche Uagen utjespekjt woaren, woascht du nich mea jeistlich sennen. Weetst du waut, wie woaren daut oppbewoaren, wie woaren daut jleewen, daut hee to ons jesajcht haft, daut hee daut kaun doonen un daut hee die groote Dinja jejäft haft. Go un oppbewoa daut un läw daut ut fa am. Wiels hee es soo goot, hee well die nich Uagen utspekjen. Daut well de Fient doonen. Hee haft die Glory jejäft. Hee haft die Strength jejäft. Hee haft die aules jejäft. Jieda Fient kaust du defeaten. Weet jie waut daut to bedieden haud? Samson, dee jinkj un neem daut, waut de Protection wia äwa siene Fient, waut de Oppbewoarunk wia von de Fient. Dee jinkj un neem daut opp sienen Rigjen un druach dee vom Boajch rauf. Weet jie waut daut wia? Daut wia de Puat. Daut wia de groote Hakj, waut de protecting deed, daut hee nich soo aun siene Fient kjeem. Enne Städ hee bloos de Puat derch siene Fient moaken deed, neem hee dee opp un säd: "Ekj woa dee Gate, waut dee haben, woa ekj oppnämen, dee woa ekj wajchdroagen, soo daut dee woaren seenen, woo noaktich un woo see kjeene Power jäajen Gott haben." Daut wia onmäajlich fa Menschen, oba daut wia mäajlich fa Gott. Diene Fient, waut sikj han Puaten jebut, diene Fient, waut sikj han jesajcht: "Ekj woa nervous, waut dee met mie waut kjennen doonen." Weet jie waut? Wan de Har die Strength jäwen deit, dan woascht du doa de Puaten opphäwen un woat et oppjedonen woaren, soo daut Gott sien Nomen kaun veharlicht woaren. It was powerful, waut doa passieren deed. Even doa de Arnt, waut dee hauden, deed Samson foxen de Säl toopbrinjen. Un dan deed hee de Henj Fia aunmoaken. Un dan jinkj de Filista äare Arnt, wort rein aula kaputt jedonen. Weet jie waut daut meent? De Arnt, waut de Fient haft, waut dee well de Menschen hia opp dise Ieed jäwen. Wan du ieescht woascht unja de Glory of God läwen, dee woat die Weisheit jäwen, daut de Arnt woat kaputt jedonen woaren, daut dise Ieed nich woat destroyed woaren, soo hastich aus de Menschen wellen haben, waut et saul. Du woascht Weisheit haben, daut de Arnt woat kaputt jedonen woaren. Diene Fient woaren powerless woaren. Diene Fient woaren nich daut kjennen doonen. Un daut es waut ekj jleewen doo. Hia sent Menschen, dee haben Weisheit jekjräajen von Gott. Dee woaren opp eemol foxen de Säl toopbrinjen. Nu woat Mexiko, waut dee aul soo lang väa jeseit haben, de Arnt, waut em komen es, dee woat vebrennt woaren. Dee woaren opp eemol hastich seenen, dee haben nich mea Power. De Money woat kaputt jedonen woaren, oba doa woat Heilunk nenjekomen woaren. Dee woaren opp eemol seenen, wie woaren daut, waut Gott haft, woat passieren opp dise Ieed. Jerajchtichkjeit woat opp dise Ieed komen em Nomen von Jesus. Woo! Hallelujah. I feel like preaching. Hallelujah. Oba Gott sien Säajen met junt, goot verwoats, un daut Baste es em komen em Nomen von Jesus. Hallelujah. Hat een jesäajenden Sindach. Un seen wie ons lota. Un jie haben jesunde Seelen. Jie kjennen verwoats gonen. Hallelujah. Amen. God is absolutely good. Nu well ekj junt bloos sajen, dankscheen Friedach fa waut jie aules hia haben nenjejäft. Wie hauden kunt ja ne Kjoakj en Juarez halpen met, ekj jleew, wia 37.000 Peso. Ekj well junt bloos sajen, wuarom saj ekj daut? Wiels ekj sie soo dankboa, waut Gott deit. Weet jie waut, fa dee es daut sea väl wieet. Un daut jeit nich aundasch, aus daut june Henj jebrukt. Dankscheen, waut jie jedonen haben. Daut es een groota Säajen. Wie sent han fa jistren en El Paso, haben see daut kunt aunhenjen, daut Jelt, un dee wieren soo sea dankboa. Wie haben onse Breeda un onse Sestren halpen opp dise Ieed. Un jie, kaun ekj sest nich sajen, aus june Henj sent fruitful, un jie haben daut jejäft, waut de Har junt opp daut Hoat jelajcht haft. Fa dee es daut sea väl, fa ons uk. Gott sei Dank, oba ekj well et nich fa jlikjjeltich nämen. Hee well onbedinjt haben, ekj saul de Kjoakj, Breeda un Sestren, dankscheen sajen, waut jie jejäft haben. Daut wie nich vejäten. Wan jie noch mol no Juarez foaren, froagt mie no äare Numma, ooda irjentwaut, foat no de Kjoakj. Es eene feine Kjoakj, es eene nette Kjoakj, oba wie woaren de Lied wada unjastetten. Dee nämen, wua emma, wan ekj hia aunkom, dan dee nämen von Gott sien Wuat un dee läwen daut ut. Un ekj kaun sajen, du soo transformieet sennen, dee, soo aus noch nich leicht een Prädja jeseenen hab, waut soo hastich transformieet es. Un daut es Gott aule Ea. Oba weet jie waut, dee nemt daut aun un dee sajcht: "Ekj woa waut met doonen." Un doawäajen woa wie dee halpen un nich bloos doawäajen, oba doawäajen. Okay? Hallelujah. God is good. Amen. Jesus.